Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jangan lupa saksikan dakwah Teungku Wahid yang terbaru. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum. Meuteumé uroe cukôp tarek geutulak, dubnoe uroe nyoe lewat nyoe teu'up, lam kipah angén tanyoe cubit rot. Iga nyai lakoe tanyoe lam uroe tarek, uru, guduk, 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 ngon jiyok-yok, meuteumé, meunyoe iga palsu, geumeutinok na tinggai. Kabong-kabong lé yabah kai teubiet geupike kuat apu kacang, mamoh, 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 pakah na cuba, kai iga palsu, teusut. Dada-dada geulingoe geuputa-puta, nyan lam belamu puta-puta siuroe, meunyoe geujak ngon tapak. Dari inoe ka trok Banda Aceh. Dubna ka preng kong moto. Pilang blang inan meuputa-puta lam blang, geugita-gita, geulet moto meu siuroe. Sebab nyan likot moto meu ikeue macam teuma. Adak meugeupeuliong moto meu geudang nyan ikeue ka beureumpok. Dubnan hék, galom tapeugah keu laén hék lakoe. Di lakoe geutanyoe kadang cit ureuëng nyang galom na keureuja, tugaih nyan EU, bagian EU, siuroe 20 bak geué bak u. Ka teuntée u manyang sabab u miyueb di ureuëng poi pane jak peupah ayue ék. Geué keudroe geuh maba u miyueb. Nyoe kareuna u manyang geupeupah bak lakoe geutanyoe. Man siuroe 20 bak bak u, ikot manyang-manyang bak u, man 20 bak bak u nyoe tacok tasambong-sambong. Na panyang 20 bak. Man ka 30 thon nyan bui geuh, meunyoe tacok bak u 30 thon nyan ék, takoh, taseupeudua bak jalan tato, dari inoe ka trok lewat Seulawah keudeh. Man ci neubayang nyoe pat poi labuhan geuh ho lewat Seulawah. Han teupuk dada. Teugeué malam dada geusu, masya Allah. Nyoe tapeuduek boh manok, kon siteungoh matang, lewat matang, upu dada trok. Tarék nafah malam, iet, kroh, iet, kroh, iet. Minyan leupah tarék ka hai teubiet lé. Dia teugogo. Orang awak ni, oh. Nah, nyang takalon, oh, bak punyueng meujungkat-jungkat. Tapi dia pakai meujungkat-jungkat. Rupanya hati ni teubiet, awak hai teubiet dalam punyueng nampak. Dubnan hék lakoe, galom tapeugah keu lakoe tukang plé aspal bak jalan. Uroe cukôp seuuem. Iya teuh seuuem, di miyueb seuuem geuh nyai teungoh-teungoh. Kan lagée ureuëng peugah, lagée ureuëng peugét boi, ureuëng teuet boi, iya teuh apui miyueb apui boi bak teungoh. Di boi kuneng cit, mai lakoe geutanyoe. Kuneng hi. Igoe geuh kuneng. I miyueb aspal seuuem, peulom lam buleuen puasa, teuta, masya Allah sayang. Nayah na geubuka puasa, lé na geupuasa. Bak jalan inan. Malam nisfu Syakban lôn kalon, malam nisfu. Malam nisfu ureuëng geuaspal jalan nyan. Hana sapeue nyan, hana teupeu milé, mungken geucok surat cuti seumayang watée. Atak sigoe na kadang jeuet cok surat cuti bak meukarat, peugét jalan keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keu jasa lakoe, nyan keu beutingat teutrok bak nyan, masya Allah, ya Allah, hék that-that lakoe. Di lakoe tanyoe sampai trok beurusan, kadang-kadang sampai roh cu ata-ata gob dan sebagainya. Nyan bak pike keu aneuk ngon peurumoh. Nyan keu beutingat mi. Maka beugét geutanyoe ngon lakoe. Maté tameuceukeut meunan, nan that di ureuëng agam pih ka iék bahu bacut. Nyan, goe rumoh geutanyoe tapeurumoh. Na tadeungoe tateungku peugah. Sebenarnya meunoe lom itanyoe lagam cit, beutingat cit beuna rasa timbal balek lagée abah bunoe. Beutingat teuh keu jasa peurumoh. Dubna hék kamoe peurumoh. Neu hék ureuëng inong lom. Uroe nyoe alhamdulillah ka seumaken canggih jameun, na seunang ureuëng inong. Uroe nyoe ka seunang-seunang ureuëng inong seulama ka canggih jameun. Peue ta seunang teungku, adak geumeupéh-geupéh asam hana lé lagée jameun. Meunyoe jameun tageupéh asam, batée mupéh, ubé tika duek raya. Geupeugah lom, nyoe batée Malaysia geupeu. Batée rukok. Pakon hai rijak beulagak u meuseujid. Nyan keuh tanda syukur. Nyan meunan tanda syukur. Itanyoe nyang na moto bila peureulée Jumat, tajak u meuseujid ngon moto. Peutamong moto suson, moto beulagak. Tasok bajée beulagak, tameureumpok ngon Allah teuh. Allah nyang paleng tacintai. Beucinta keu Allah beuleubeh daripada cinta keu manusia. Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah teuh. Geutanyoe watée keuneuk meureumpok hai mi. Nan deungoe. Droeneuh watée keuneuk meureumpok ngon linto neuh jameun. Watée ban-ban meucewek jameun. Nyan watée keuneuk meureumpok ngon calon suami kiban neusok bajée, kiban neubôh wangi. Aneuk dara teungku nyoe gohlom kawen bèe, masya Allah, ngon burông mangat bèe jih. Hai burông wangi cit bèe ngon. Sigoe-goe teulewat hi nyang mubèe wangi lam seupôt burông nyan. Tapi meunyoe aneuk dara galai meukawen leubeh wangi jih bèk pakon keuneuk meureumpok ngon cewek. Itanyoe agam keuneuk meureumpok ngon calon dara barô teumantong ban-ban tunangan jameun. Meunyoe kon bajèe nyan bajèe barô han tajeuet meureumpok. Tapi pakon teuh meureumpok ngon Allah hana lagak. Nyan keuh meunan tanda syukur. Teuh meureumpok ngon Allah beulagak. Uroe Jumat pakon peue han ék tabloe bajèe putéh sapo-sapo. Takeubah bajèe putéh beulagak. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Beutari tameureumpok ngon Allah, itu tanda syukur geutanyoe kepada Allah. Hai mi. Meusi teukeudi kan. Meusi malam nyoe. Abéh lôn tuan dakwah ngku, abéh dakwah teuk. Geubeudôh sidroe ureueng inong lakawan di Labuhan. Watèe lôn keumeung woe geujak keu nyang meureumpok, "Teungku, neudong ilèe." Neucuntoh lôn beurak. "Teungku, neudong ilèe siat. Jak jok kado keu lôn saboh." "Teungku, seudeukah lôn keudroe." Geujok teuh kado saboh. Dalam kado nyan ija krông. Neucuntoh. Lam kado nyan na ija krông sikrek lam göt, 150 ribèe geubloe ija krông nyan. Gobnyan ka lheueh geu-eu, nyang ka lheueh geupiléh ija krông nyoe, nyoe cukôp lagak, nyoe cocok. Geujok keu lôn, meusi teukeudi, ukeue geuundang lôn lam mulod. Lôn sôk ija krông nyan ata geujok lé ureueng Labuhan nyan. Keubeutulan lôn jak di lagèe nyoe, lôn dong meunoe, geu-eu lé ureueng inong nyan lakawan. Geuturi ija krông gobnyan bloe, seunang geupan. Nyan. Teuntèe teuingat lam até, ata lôn jok, ureueng jih jok, geusôk geuh. Geukheun lam até geuh, nyoe meunyoe na raseuki, keuneuk bloe bajèe koko, teuba keu teungku. Nyan, manusia mantong watèe tajok, isôk lé jih, ta-eu lé nyoe seunang. Begitu Allah. Allah meunan. Ata geubri lé Allah taba bak rumoh Allah, geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, péng barosa, ya Allah. Kukeureuja barosa hék kutat-that, ya Allah. Ka neubi péng, ya Allah, ka kubloe bajèe. Nyoe keuh bajèe nyoe ata kubloe nyoe, ya Allah, nyoe péng droe neubi, nyoe ka kuba u rumoh droe, ya Allah." Nyan geulantoe tapeugah, "Ya Allah, jangku nyoe silop ata kubloe barosa, ya Allah. Hék that-that kumita péng, ka neubi raseuki, ka kubloe silop nyoe. Ka troh lagèe heuet, nyoe ka kuba bak droe, ya Allah." Nyan keuh barô, "La in syakartum," kheun Allah, "la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Neukheun lé Allah, "Oh, ka syukur, eh? Nyan ka preh. Kubi laén," kheun Tuhan. Nyan akan geutamah-tamah lé Allah. Itanyoe teubalek. Tamita raseuki bak jalan Allah, tem teumeung raseuki taba bak jalan laén, u rumoh Allah han tatem ba. Maka ureueng nyang ba bak Allah, geutamah-tamah lé Allah. Pakon Abu di Paya Pasi geutamah-tamah raseuki Tuhan. Galom hék geuék moto nyoe ka geubri moto laén lé Allah. Itu sebab bak Allah. Bak jalan Allah. Geubri moto lé Allah, ya seumeubeuet-seumeubeuet keudroe. Itanyoe teuh geubri moto lam blang. Ban ka meuteumeung jak lam blang ka tuwoe meuseujid. Maka han geubri lé Allah. Tameudoa talakée sabe-sabe bak Allah, teuka geubri ka. Ya, neukalon. Padahai geupeugah lé Allah Taala meunoe peraturan. Lé peraturan. Peraturan lam seumayang, kita baca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Taseumah Allah, oh lheueh taseumah, baru talakée tu. Pupuk talakée tutong droeneuh. Ah, entah nan deungoe lé. Ah, lheueh taseumah Allah baru talakée tulông. Jadi, buet awai seumah, baru lakée tulông. Nyan keuh nyang geupeubuet lé ulama. Itanyoe uroe nyoe hana pre lakée tulông, seumah Allah hana. Meulakée hana pre nyoe. Ijak u blang hana ujeuen, tapi meudoa, "Ya Allah, neubi ujeuen, ya Allah, beu ujeuen, ya Allah, neubi ujeuen, ya Allah, ujeuen, ya Allah, saboh dalam apam u meuseujid." Lakée beu ujeuen. Seumayang dah. Duek lam keudè campli, teuka dara-dara, teuka rayeuk campli bacut, ka meudoa, "Ya Allah, Teungku neubi beugét boh campli kali nyoe, ya Allah. Bi bèk keuriting, ya Allah, engkoh ribonding mai. Bi, ya Allah, Teungku beupanen beuiwoe pangkai. Amin." Seumayang ata mantong inan. Mugrib-mugrib dalam keudè campli. Seumayang tan meudoa lah, nyan payah nampak, payah balik Fatihah nyoe baru cocok. Payah takheun, "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Bak droeneuh kamoe lakée tulông, meunyoe neutulông kamoe, "Wa iyyaka na'budu." Nyan ka kamoe seumah droeneuh, ya Allah. Nyan. Meubalek rupanya cara peubuet nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanda ureuëng na ka beutôi puasa geuh nyan na sifat tawadhu, na sifat qanaah. Alheuh nyan na sifat wikayah, teupeulara. Alheuh nyan na ya bak ujong, takwa, yakin. Yakin kepada Allah. Bila ka meureumpok titel takwa nyoe, nyan ureuëng ka na titel takwa, Allah geujanji keu tanyoe. Nyoe awak puasa ilée tapeugah. Nanti tapeugah halal bihalal. Sabab awai puasa baru halal bihalal. Ureuëng meunyoe ka meureumpok titel takwa, Allah geujanji keu ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng nyan i donya, i donya geujanji lé Allah, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keunan ayat nyang neutipék-tipék bak bintéh rumoh. Di ureuëng geubloe ayat Quran geutipék bak bintéh. Bak tinggai geupeugah lé gob, meunyoe na ayat Quran leubeh-leubeh ayat kursi tatipék bak bintéh hai tamong jih lam rumoh. Nyan meunyoe lagée nyan muphom teuh, kon saban that lagée ureuëng meukat ubat. Ureuëng meukat ubat na kaca minyeuk angén saboh, teungku, geubalot-balot ija brok u dalam, geupeusoe, geumat kaca minyeuk angén, geupeugah bak gob, "Nyoe kaca ajaéb. Soe mantong nyang na jak u glé, neupula jagong atawa neupula peue nyang neupula di glé, neupula padé, meunyoe na kaca nyoe neupeuduek bak teungoh blang, atawa neupeuduek bak teungoh glé, nyoe hai tamong bui." Bloe di ureuëng. Geupeuyum kaca 50 ribée, bloe meukupruk kaca ajaéb. Geupeuduek bak teungoh bak jagong. Jagong mandum ipajoh lé bui. Geubeudôh geucok kaca geujak ba bak ureuëng meukat ubat, peue neupeugah ma neuh hai tamong bui, abéh ipajoh jagong. Beutôi lé ureuëng meukat ubat, ci neueu na bui dalam, pat bui, lam kaca na tamong. Oh, pane na tamong lam kaca minyeuk angén bui, kon bangai. Supaya di ureuëng meukat ubat pih yakin bak peugah hai tamong bui nyoe meunyoe na kaca nyoe. Bui hai tamong lam kaca. Lam lampôh, taré baju. Itu nyoe ka tamong nyan cit. Bloe ayat kursi, tipék bak bintéh, ngat abék itamong jin. Hai tamong lam kaca, lam kama si jin mandum bui hai tamong. Tanyoe ka meujin. Maka hadirin yang berbahagia, sifat takwa unoe. Bila geutanyoe ka beutôi tapuasa meureumpok titel takwa, nyan keuh janji Tuhan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja," geupeugét jalan keuluar lé Allah. Geubri jalan keuluar daripada segala kemudaratan, peue susah jih sabe na jalan keuluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan geubri rezeki geutanyoe nyang hana tasangka-sangka. Nyoe nyang luar biasa. Rezeki hana tasangka-sangka. Geupeugét Tuhan. Sidroe ureuëng sufi jameun. Ini geupeugah rezeki Tuhan, keu jan na peuragu keu rezeki. Ureuëng sufi teungku. Arti ureuëng sufi, ureuëng nyang teuikat até keu Allah. Cinta semata-mata keu Allah, nyang ka sufi ureuëng. Keubeutulan di ureuëng sufi nyoe teungku na peurumoh dua geuh i rumoh, gobnyan ngon peurumoh, tapi udeb geuh gasien. Gasien. Kareuna gobnyan gasien that-that teungku geuduek geumeuratéb, sabe-sabe geumeuratéb. Bak simalam peurumoh gobnyan geukheun bak lakoe geuh. Geukheun lé peurumoh, "Hai ho neuh, i gob laén ka ipajoh boh apel ngon boh anggor, i tanyoe mada ngon boh meusabah. Hai tayue lé boh meusabah nyan." Panyang peurumoh geuh hana that saleh ureuëng. Geukheun bak lakoe, "Kon neujak lé nyan mita rezeki, gadôh neuputa-puta boh meusabah. I gob puta-puta lam gampông mita rezeki. Droeneuh nyan bak boh meusabah nyan sabe, neuuet droeneuh. Kèe hai ulèe boh meusabah nyan," kheun peurumoh. Meunan lah bahasa kureueng leubeh kureueng bahasa tanyoe. Kareuna lheueh geukheun meunan bak lakoe teungku, malam singoh meulumpoe ju lakoe geuh. Meulumpoe i lam saboh padang pasir, lam saboh padang, dak pasal nyoe bak teungoh blang. Na sibak bak kayèe maté teungku, diyueb bak kayèe nyan na dua boh tông. Saboh tông pirak, péng pirak, saboh tông péng méuh, dinar dan dirham. Kareuna gobnyan ata geulumpoe teungku pruek jaga beungoh, tinggai geuh peunyoe peue kon, tinggai geuh lumpoe jén nyan. Hana yakin geuh. Gobnyan hana yakin geuh keu lumpoe. Ata biasa nyang bagaih yakin keu lumpoe, awak bloe buntut. Jadi ureuëng bloe buntut nyang hana meucé lumpoe droe, geulumpoe gob jadi. Gobnyan teugeuduk bak keudè beungoh, tanyong bak gob kiban, nak leumah lumpoe tu boh. Tu lé ureuëng bloe deh peulumpoe-lumpoe ma, geulumpoe ureuëng beungoh. Ureuëng beungoh, oh, lapan tujoh lai buka, nyang ka muphom ri. Rupanya di ureuëng sufi nyoe teungku ka geumeulumpoe. Tinggai geuh kon, malam singoh geulumpoe lom ata sot. Cara singkat lôn tuan peugah, lhèe malam meuturot-turot lumpoe ata sot. Watée ka lhée malam lagée paih that-that hana mubalek lumpoe meubacut, meuyakin geuteuk. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lhée malam meuturot-turot lôn lumpoe bak teungoh blang." Dak basa nyoe pat di Blang Julok deh. Bak teungoh blang na sibak bak kayée maté, diyueb bak kayée nyan na dua boh tong. Saboh tong péng méuh, saboh tong péng pirak. Geukheun lé peurumoh, "Meunyoe lagée nyan neulumpoe kadang cit nyoe raseuki tanyoe. Neubeudôh bang, neujak ku." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe geucok cangkôi, geugulam, geubeudôh geujak. Geujak, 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 geujak. Siteungoh barô peurjalanan teuingat geuh keu ayat Allah, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu rezeki kamu, kheun Allah, "wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan. Teuingat lé ureuëng sufi, lé ureuëng sufi nyoe, meunyoe rezeki langit, peubuet tajak ku hai bumoe, ilhak teuh, geugisa ju geuwoe. Sikara uh geujak geubeudôh geuwoe. Watée geuwoe trok rumoh, pam geuseupom cangkôi keu peurumoh. Geukheun lé peurumoh, "Peue cit neuwoe?" "Hai, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kita berada di langit dan sudah dijanjikan oleh Allah. Rezeki langit, peubuet tajak ku lam bumoe. Hana kujak. Geuseuôt lé peurumoh, "That meutakeh beu neuh. Hantom lôn kalon ureuëng agam dub droe beu. Kadang cit ka nyoe raseuki droe keuneuk jak ilée. Meunyoe kon ka keu nyoe, ka keu jeuet, meunyoe kon sikon ka keu nyoe. Tapi kadang teukeudi nyoe teuh paki. Nam deh kon kai keuneuk jak laju." Hai ku aja. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Nyan gabai nyan. Rezeki langit, peubuet tajak ku bumoe. Beudôh ureuëng inong sufi nyoe teungku meupalak gitu. Watée palak geubeudôh geujak bak ureuëng sampéng rumoh, geujak peugah teuk, "Lakoe lôn meutakeh beu. Lhée malam meuturot-turot geulumpoe, rezeki gobnyan na tong dua boh diyueb bak kayée bak teungoh blang, di batang tanyoe bak kayée maté, saboh tong péng méuh, saboh tong teuk péng pirak. Ka lheueh geujak sikara geutem woe." Geuceurita bak ureuëng sampéng rumoh. Di ureuëng inong nyang sampéng rumoh nyoe geuduek geudeungoe, geudeungoe. Geutanyong lé ureuëng inong nyoe, "Bak pat teuma nyan?" "Bak teungoh blang." "Blang toh?" Geupeugah lom, "Blang pulan." Geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe rumoh. Ureuëng inong nyang sampéng rumoh nyoe meugeurita teuh bak lakoe geuh. Hai. Di ureuëng siblah rumoh geutanyoe nyan, di teungku nyan na geumeulumpoe lhée malam. Bak teungoh blang pulen, adak basa nyoe ideh pai blang ni deh. Inan na bak kayée sibak, bak kayée maté, na tong dua boh yub bak kayée nyan. Péng méuh saboh tong, péng pirak saboh. Ka lheueh geujak sikara geutem gisa. Geubeudôh ureuëng agam nyang di sampéng rumoh nyoe bunoe nyang geuceurita lé peurumoh, geukheun bak peurumoh. Hai. Meunyoe hana ijak jih, tajak tanyoe kadang cit rezeki tanyoe. Cok cangkôi. Geubeudôh geujak ju dua ngon peurumoh. Geujak, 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 trok keudeh geukueh. Watée lheueh geukueh teungku geuteumeung tong dua boh. Ban geu-eu tong dua boh seunang até geukheun bak peurumoh, "Nyan nyoe rezeki tanyoe." Ci buka. Plak geubuka, saboh tong uleue, saboh tong kala. Watée saboh tong uleue, saboh tong kala, khum geutôb tong. Adak basa geutanyoe teungku geumeupép-pép ureuëng agam nyang kueh nyoe, geukheun bak peurumoh, "Lang mai. Malém-malém ipeungeut tanyoe, ipeugah rezeki, jadeh tacok, jadeh habéh rezeki." Meutreue paléh. Boh meusabah bak jaroe, meukuboh-kuboh meuratéb. Tanyoe ipeungeut, kureueng aja. Puwoe bandua boh tong. Geutôi peurumoh, "Uleue ngon kala peue tapuwoe?" Puwoe. Geugulam laju saboh-saboh saboh. Geupuwoe teungku, geupreh malam, geubeudôh geujak bak rumoh ureuëng sufi nyan. Geucok tong bandua, geubuka tong, geulambong ateueh rumoh. Geureubum. Rumoh-rumoh bong ôn, bum, reuek u dalam. Bandua boh tong meugeurubum dalam. Geukheun geudang luwa, cok lih. Watée meugeurubum raya that, geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geulapor bak lakoe, "Bang, hana kuteupeue meugeurubum dua goe raya that." Geukheun lé ureuëng sufi nyoe, "Ci kalon." Geubeudôh geujak, geujak kalon bak dapu, geu-eu saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geulapor lé ureuëng inong sufi nyoe, "Bang, saboh tong méuh, saboh tong pirak." Geuseuôt lé ureuëng sufi, "Cok." Meunyoe ateueh rot ka kupeugah bak gata, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, peue di ateueh bumoe, nyan langét rot. Cok, cok. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, na tateupeue, nyan rezeki nyan ata nyang yub bak kayée jih. Ka lheueh peureunah icok lé gob, tapi asoe jih uleue ngon kala. Taman kareuna kon rezeki jih, jak tiek keu nyoe teubak rezeki nyoe." Nyang keu nyan cok. Barô teuhah haba geuh. Nyang keu jeuet meunyoe keuneuk rezeki Teungku meutuah, broh jeuet keu péng. Broh jeuet keu péng. Ilikot rumoh tanyoe dum broh, tapi jeuet keu péng. Kawat putôh nyan jeuet keu péng. Gusoe tangen ka putôh nyan, nyan jeuet keu péng. Seng kali gunténg-gunténg nyan jeuet keu péng. Kan broh jeuet keu péng. Tapi geutanyoe nyang hana rezeki, péng jeuet keu broh. Péng jeuet keu broh. Padahai péng mandum, tapi jeuet keu broh, hana apa pakai. Nyan ban rupanya janji Tuhan bidang rezeki nyoe. Hayeue that Allah geuatô rezeki. Nyang keujeuet hana peue ragu bidang rezeki asai tanyoe takwa kepada Allah. Allah geupeugah nyoe hayeue that geuatô rezeki di Thailand. Di Thailand na saboh eungkot surée ubé sapai raya. Eungkot surée ubé sapai. Geutuléh rezeki lé Allah, bak ulée eungkot geutuléh lé Allah Taala, bak ulée eungkot geutuléh rezeki miong labuhan. Awak labuhan. Rezeki miong di labuhan. Bak badan eungkot geutuléh lé Allah Taala rezeki ureuëng tualang cut. Bak iku geutuléh ureuëng Bukit Seroja. Eungkot Thailand. Ci neuseumiké sigoe kiban cara ureuëng tualang cut, ureuëng Bukit Seroja ngon miong saboh di bukét, di labuhan ijak u Thailand. Ci neuseumiké. Hana peue tajak pike nyan buet Allah. Han trok tajak tanyoe, ibeugeubalek Tuhan. Ibeudôh eungkot surée jih ijak keunoe. Keu cara ibeudôh awak Idi. Ijak keumawé trok Thailand. Ikab eungkot nyan. Ipuwoe, iboh éh eungkot nyan. Uroe raya ka trok iwoe u Idi. Bunoe icok lé ureuëng Idi, iba keunoe u labuhan. Dakwah i labuhan. Geubeudôh Teungku Wahab geuteubiet u keudè keunan geu-eu surée nyoe saboh tabloe, sam tabloe. Geupuwoe surée nyan trok u rumoh, geubeudôh peurumoh geuh, geucok sikin prak geukoh ulée. Lheueh putôh ulée hana tajam sikin, geukheun sikin tumpôi that. Geubeudôh geujak cok batée, tajôh mi khom iteugang bak ulée, ka rezeki jih lé phon. Geulét-lét han geuteumeung, geukheun, "Alah, alah, ka rezeki jih." Ka iteumeung lé mi, atai Thailand. Tinggai preh ureuëng tualang cut ka. Ngon ureuëng Bukét Seroja. Trok ureuëng tualang cut, geupakat ureuëng Bukét Seroja, jak geuh nyan mandua, geubeuet lam pingan. Badan geupajoh ilong, buwöh iku geucok lé Teungku Bukét Seroja. Ban lhée kamoe rezeki meutuléh dan nyoe. Kok hayeue Tuhan. Pane payah teumike nyan. Intinya bék tapike keu droe teuh, tapike keu Allah. Watée tapike bak Allah, Allah Taala leubeh daripada taikheun-kheun bak TV, simsalabim abrakadabra. Jih sulap, Allah kon sulap nyata geupeugah. Jinoe teupeugah bak ureuëng, "Hai, neujak u haji." Neujak u haji, geutôi lé ureuëng, "Hai Teungku, meunyoe dub lôn nyoe sang Teungku, hana mungken. Meukupajoh hana peue kupajoh, Teungku, pakiban cara kujak u haji." Nyang keujeuet tanyoe salah, taeu teuh tanyoe nyan, taeu teuh tanyoe. Bék taeu teuh tanyoe, Teungku, taeu ateueh Allah. Pane mungken, Teungku, Allah macam cara geupeugét ureuëng leupah jak u haji, jak u haji kon ngon péng. Beutôi lé ureuëng meunyoe hana péng, kiban tajak man Teungku, Teungku nyan cukôp sulet. Hai, macam cara geupeugét Tuhan. Lagée ureuëng tayue meukawen. Neumeukawen keudeh geutanyoe Teungku meudroe, kudeuk, kupeue keuneuk peundeuk aneuk gob. Ci neujak na jrat inoe labuhan. Na jrat. Neujak bak jrat, neudong, neutanyong bak ubé na ureuëng lam jrat nyang ka maté nyan, nyoe ngon awak deuk mandum maté. Boh lôn tanyong bak droeneuh, nyoe ngon awak deuk maté. Na ureuëng geupajoh bakso peuet boh bangkong, geupajoh si kaméng, geutamah geupajoh bodin, ujong maté cit. Makanan keu bang peugah. Jadi. Ah, maté droe, teunyata droe pih maté. Meunyoe droe pih maté, deuk pih maté. Entah hana droe hana deuk, maté cit. Nyang meunan peue jih ya deuk. Meunyoe meunan kon awak deuk maté, nyang keumiet jak peugah lé muda, pakon han geumeukawen. Halah, Teungku, meudroe teuh deuk, deuk droe, taneuk peudeuk aneuk gob lom. Ngat maté deuk, kon. Meukawen pih kon ngon péng. Meunyoe sangkira meukawen ngon péng, sunggoh ureuëng na péng mandum kai meukawen. Teunyata na ureuëng nyang cukôp kaya gohlom meukawen. Ureuëng dum, ureuëng hana péng dum meukawen, awak GAM uroe nyan watée karu-karu duku, sira iplueng-plueng, nyan teungoh ilée teuntra, cuma meukawen dua boh sapo. Hai kan mandum masalah. Maka hana péng, cuma meukawen, nyang na péng lam gampông hana meukawen. Meunyoe meunan meukawen kon ngon péng, jak haji kon ngon péng go. Man geupeugah seubab sagai. Tapi watée geupeugah jak haji lé Allah Taala, sidroe ureuëng gét that-that keureuja, sidroe pembantu duku meunyoe ngon gaji han ék jak haji. Teuma kareuna gét that-that geuh nyan. Ngon ureuëng po rumoh nyan, ngon ureuëng peutoke perusahaan nyan, geucok ureuëng nyan geuba haji, geukheun hadiah kali nyoe droe keu jak haji. Ngon hadiah gob. Sidroe ureuëng kareuna jeuet jihafai Al-Quran. Jihafai Quran ku. Kareuna jihafai Quran, ibi tiket pemenang jak haji. Nyan ngon péng jak haji. Péng gob kon péng jih. Nyang bunoe keunan bunoe, aneuk miet bunoe. Nyan ka padum ka jeuet hafai Quran sijuz? Padum thon umu? Takheun jeuet 6 thon umu. 6 thon umu ka jeuet hafai sijuz Al-Quran. Meunyoe 6 thon tapeugah bunoe, meunyoe na jeuet mulai tadi. Nyan na ayeue nunggu. Mubacut tan haji. Meunyoe 6 thon umu jih jihafai Quran sijuz, nyan meu-30 juz jihafai, hana ayeue nunggu. Ayeue that ureuëng gampông lôn. I gampông lôn 60 thon umu Fatihah han jeuet. Nyan nyang leubeh ayeue ureuëng. Adam saya kira jeuet Fatihah tunggu geudong taraweh teuka sapo baroesa dang imum. Ternyata meunyoe limong droe, ka limong droe dang imum sampai habéh. Nam dia ureuëng-ureuëng tuha geutayue teuka geudong nyang keu imum han. Teuh udang hana peue nungku bah, ni muda-muda nyoe nungku. Padahai cit nyang hayeue. Nyang hayeue nyan, meunyoe tingkat 6 thon jih jihafai Quran, hana hayeue. Nyang hayeue 60 thon. Doa manoe Allah malaikat sumtu keu. Nyang hayeue ureuëng. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, rezeki bék ragu teuh. Itu janji Tuhan yang pertama, meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa baroesa meureumpok nyan, titel nyan. Takwa, teuh takwa donya Allah geujamin rezeki geutanyoe geupeugah lé Allah Taala. Di akhirat janji Tuhan, nyan janji di akhirat itu sudah pasti. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Syurga yang luas, syurga seluas bumi dan dunia geusediakan lé Allah bagi ureuëng nyang meureumpok di tanyoe. Nyan meunyoe beutôi puasa. Maka ureuëng-ureuëng nyang berpuasalah ureuëng-ureuëng nyan keuh nyang menyangkut dengan halal bihalal. Nyan nyoe ka tapeugah keu halal bihalal. Puasa halal bihalalnya. Makna halal bihalal adalah saling maaf memaafkan ngon bahasa geutanyoe. Haleue peuhaleue, halalun bin halalin, haleue peuhaleue, halal aneuk teungku halal bèk tegun. Ha, si halal aneuk teungku halal. Lagèe Wahab ngon Wahid. Keubeutulan lôn bapak pih Wahab. Empat pih kana Wahab, bapak lôn ka meulinggai, ka geulantong keu Wahab nyoe ju. Wahab pih Wahid, jadi Wewe, Teungku Wewe. Ya, Wahab, Teungku Wahid bin Wahab. Nah, Wahab bin Wahid, Wahid bin Wahab, nyoe hana doa, nyoe doa. Bukan lé, nyang keuneuk peugah halal bihalal nyan, lakèe meu'ah, lôn kupeuhaleue ata kah segala dosa kah kupeuhaleue kah kupeuhaleue teuh lôn. Nyan makna halal bihalal, maaf memaafkan. Tapi ureuëng uroe nyoe teungku ituléh bak-bak spanduk, keunan ituléh, patai tuléh, minal aidin wal faidin. Nyang meunyoe tuléh minal aidin wal faidin, nombor sa tulésan ka salah awai kon. Kon meunan meutuléh. Nyang beutôi minal aidina wal faizin. Jadi peue makna minal aidin wal faizin? Minal aid, daripada orang yang kembali. Aid nyang gisa bak thot. Meunyoe kheun ureuëng beuet, lagèe kana peue kheun, isim mausul, meuhajat keu silat dan aid, nyang bahasa ureuëng beuet. Nyang bak ureuëng beuet nyan. Nyang teuh nyang silat lom, nyang bèk teuh nyang silat teuh ka tarik meunoe likot buka keurati kon. Nyang teuh silat droeneuh nyan silat. Oh, teuga keurati nyan thot. Jadi, aid saboh damir yang kembali kepada mausul. Meunyoe meunan aidin nyang kembali. Ho takeumbali geutanyoe, meunyoe ka deuh tapuasa beutôi, kembali geutanyoe kepada fitrah lagèe peugah lipat jamat meunoe. Artinya mewakili. Puasa fitrah teungku, maka geutanyoe eunteuk lheueh watèe keuneuk malam uroe raya, taba teuk breuh fitrah. Peue makna fitrah nyan? Untuk peusuci harta, peusuci tuboh. Berarti meunyoe geutanyoe beutôi tapuasa aidin, kembali kita kepada fitrah, kembali kepada suci. Ureuëng beutôi puasa malam uroe raya, nyan lagèe lahé bak ma geupeuampon dosa lé Allah. Putéh gleh hana dosa. Wal faizin, meureumpok keumeunangan. Jadi daripada orang yang kembali dan meureumpok keumeunangan. Nyan keuh minal aidin wal faizin. Ha, meunyoe maaf, itu nyoe ituléh meunoe biasa. Minal aidin wal faizin, ituléh yub, mohon maaf lahir dan batin. Nyan nyang ka salah makna. Meutuléh minal aidin, tuléh yub, mohon maaf lahir batin. Nyan keuh saban lagée meunoe nunggu, nyang beutôi mohon maaf lahir batin, halal bihalal. Meuah meumeuah, arti lakée meuah lahir, lakée meuah batin. Nyan nyang beutôi. Bèk lé namphong dalam peugah. Ha, nyang ureuëng tuléh biasa, ituléh minal aidin, dak bak SMS keu meunan. Minal aidin wal faizin beuh, mohon maaf lahir dan batin. Geupike lé ureuëng mohon maaf lahir batin, makna daripada minal aidin wal faizin. Meunyoe nyan tatuléh nyan makna teungku, saban lagée ureuëng keu meunoe, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," saboh makna, "Hai orang beriman, janganlah kamu curi ayam." Jadi ayat keudroe, makna keudroe hana teupeu. Nyan, arti meunyoe tuléh mohon maaf lahir dan batin yub, ha, tuléh watée halal bihalal. Halal bihalal nyoe lakée-lakée meuah. Jameun di Aceh nyoe teungku kana halal bihalal, walaupun jinoe baru tadeungoe nyan. Teuma bahasa beda. Bahasa beda. Ureuëng Aceh jameun kon geukheun halal bihalal, geupeugét saweue maweue jameun. Saweue maweue artinya ureuëng Aceh jameun geumeusaweue-saweue. Ureuëng i Labuhan geujak u Julok, ureuëng Julok geujak u Labuhan. Ureuëng di Seunumbok Bunta geujak keunoe u Labuhan, ureuëng hinoe geujak u Seunumbok Bunta, atau ureuëng hinoe geujak keudeh u Langsa, geujak saweue syedara. Maka na istilah di Aceh, uroe gét, buleuen gét, timphan mak peugét, beuteumeung rasa. Walaupun mak geutanyoe hana peugét timphan. Artinya geumeusaweue-saweue ureuëng, aneuëk nyang di Medan, iwoe keunoe u Aceh malam uroe raya, malam mak meugang beutrok, beuiteumeung pajoh sie geutagulé ma jih. Lakée meuah, lakée meuah. Uroe nyoe teungku hana lé. Hana lé ata nyan saweue maweue nyan ka langka. Pakon ka meumada ngon SMS. Ka sibok nyoe. Malam uroe raya tuléh bak SMS kirém soe nyang meureumpok. Peue ata tuléh. Hana teupeue tuléh laén, tuléh inan. Seuleumbut kapas. Seuheulai beunang. Ujong hana ka teupeue-teupeue, ujong minal aidin, selamat hari raya. Kami sekeluarga mengucapkan selamat hari raya. Na nyang tuléh pantôn. Pantôn, bungong mawoe keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, man punyueng ku hana puléh-puléh tungkiek. Ujong selamat uroe raya cit. Cre gitu kan. Nyang gura ureuëng di sampéng rumoh. Jikot toto rumoh, rumoh pih geu-SMS lari. Mohon maaf lahir dan batin. Ideh pih geukirém keunoe, sama geutuléh, boh iték jruek pasoe lam piréng, peuduek ateueh sandéng jok keu raja. Aléh raja teuh, raja bangai boh iték jruek ateueh sandéng jak pajoh. Pokok jih kirém bantuan, cret lah tadi. Ideh kirém keunoe, padahai nyoe tabuka jeundela, tamat HP, tageulawa bak igoe keunoe. Hana meujak-jak lé, jameun kon. Murit beudôh jak bak gurée nyang beuet di Samalanga. Hana meuteumeung uroe raya keusa, uroe raya keudua. Hana keudua keulhée beudôh cru keudeh u Samalanga. Jak meurumpok ngon Walid duek mumat jaroe. Nyang beuet bak Abu Kuta Krueng jak bak Abu Kuta, nyang beuet u Panton jak u Panton, nyang u Lhok Nibong jak u Lhok Nibong, nyang u Blang Bladeh jak u Blang Bladeh, nyang Bladeh Blang keudeh Bladeh Blang geujak. Hai na dayah cit. Beudôh jak meurumpok gurée, duek ngon gurée peugah-peugah haba, teuh keuneuk woe sab, suet péng 100 ribée mumat jaroe ngon gurée, neupeuidin Abu lakée idin gét-gét. Nyang keu nyan bèk tuwoe-tuwoe neuh, beuna seumeubeuet lam gampông, ka mana lé Abu, beuna seumeubeuet sabe pulan-pulan beupakat ureueng gét Abu, jok péng keu Abu 100 ribée. Jameun gurée-gurée teuh uroe raya nyang keu panen geuh. Uroe nyoe panen SMS kirém lam ma, ho teuneuk ba. Nyang nam nyoe tatem balah habéh raseuki teuh. Lôn kupuléh na pih-pih teungku. Ha, teuh nyan jak kirém. Kirém deungon teungku, na nyang ngon lôn teungku kirém saleuem. Keupeue saleuem kirém? Bukan kirém pulsa mantong. Geuseuôt lé ureueng, "Oh, teungku lagèe nyan cit." Ai meunoe makna, kon tajak preh péng bak jih. Ibeuet bak geutanyoe cukôp trép jameun. Geutanyoe tabeuet bak gurèe teuh kadang-kadang meuploh thon, na tabeuet meu-6 thon, 100 ribèe tajok péng le. Nyang keudroe meu-100 juta pih tajok péng. Tapi dub nan kriet geutanyoe uroe nyoe hana jak lé. Nyang aneh, aneuk hai woe bak ma uroe nyoe. I Medan nideh, item kirém SMS keu mai. Mai janda nyoe gampông. Geumita raseuki di mai, geumita geumeukat kacang-kacang, geukirém péng keu jih u Medan nideh, teungoh kuliah, malam uroe raya ituléh, "Ibunda yang tercinta di kampung halaman, di Labuhan." Mudah-mudahan senantiasa ibunda dalam lindungan Tuhan. Selalu sehat lahir dan batin. Ibunda yang tercinta, Ananda tidak bisa pulang di hari raya ini. Mohon maaf karena Ananda sibuk mengatur skripsi. Ananda hanya bisa mengucapkan minal aidin wal faizin. Mudah-mudahan ibunda cepat kawin lain. Kirém SMS, geucok HP lé mai geumat HP geukalon HP, aneuk meutuwah. Malam uroe raya. Kon SMS kupreh kah pajan kawoe. Jumoh kah kumeukalon aneuk. Keupeue ka kirém SMS? Ka lôn sidroe ka adoe-adoe keu pih hana kah pih hana kawoe. Geucok HP geubak meuteumé nyang geulat HP. Roh até aneuk han kawoe. Kamu kuteupeu lagèe nyoe akai keu jameun uroe jih keu lang teuba éh kupeulahé lam WC kutoh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu meu'ah meumeu'ah. Meu'ah meumeu'ah ngon soe tameu'ah. Itu nyang ka hana le that meunyangkot ngon manusia. Padum droe ureueng sagai meunyangkot. Yang pertama yang menyangkut dosa nyoe, nyang dosa teuh. Nyang menyangkut ka geutung ibadah puasa geutanyoe lé Allah Taala nyang ka lheueh tapuasa. Yang pertama menyangkut meunyoe murid ngon gurèe. Kan nyan sagai nyang menyangkut. Murid ngon gurèe, alèh nyan aneuk ngon ureueng chik, peurumoh ngon lakoe, alèh ngon teutangga, teuka pih urusan ngon manusia. Laén pane menyangkut nyoe ngon leumo hana urusan. Nyang kaméng manok nyang urusan droe maséng-maséng awak. Meunyoe meunan nyata nyan na. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia, ureueng-ureueng nyang muphom leubeh-leubeh Allah Taala geubi nyoe uroe luar biasa. Bak malam uroe raya kheun. Allah Taala ka geupeuamphon desya geutanyoe mandum. Geubi malam uroe raya, malam geutueng doa lé Allah Taala. Tapi Iblih luar biasa teungku. Maka geupeugah dalam hadis, "Inna iblisa alaihi la'natu yusihu fi kulli yaumin 'aid." Sesungguhnya Iblih laknatillah, tiep-tiep beungoh uroe raya jimoe jiba jiklik Iblih teungku. Nyan bos Iblih jibalek-balek iklik. Sehingga itanyong lé sahabat-sahabat, beudôh bina sahabat-sahabat Iblih, cucoe Iblih itanyong bak nèk nyang teungoh klik pula-pula minggu. "Ya sayyidana, man aghdabaka inna nukassirhu." Wahai peumimpin kamoe, nèk kamoe pakon neumoe beungoh-beungoh uroe raya droeneuh. Ci neupeugah soe nyang peusakét até droeneuh, kamoe akan peuanco ureueng nyan. Ijaweueb lé Raja Iblih, "La syai'a, hana meusidroe pih, hana meusapeue pih nyang peugöt lôn weueh até." Meutanyong lé syedara-syedara Iblih, bina cucoe-cucoe Iblih. Meunyoe hana ureueng nyang peugöt droeneuh keu sakét até, keupeue cit neumon ba-e? Ijaweueb lé nèk Iblih, "Walakin Allah Ta'ala qad ghafara li hadhil ummati fi hadhil yaum." Akan tetapi Allah Ta'ala nyang jeuet lôn mo ba-e, ubena manusia umat Muhammad ka geupeuamphon desya, nyan singoh. Mandum geupeuamphon desya. Bak uroe nyoe ka geupeuamphon desya umat Muhammad beungoh uroe raya. Maka umat Muhammad geupeuamphon desya, keupeue neuklik droeneuh, tanyong bina cucoe-cucoe Iblih nyang bak nèk. Geujaweueb lé nèk, "Kiban kuklik." Meunyoe umat Muhammad geupeuamphon desya, watèe tamong nuraka, hana ureueng laén, kèe kah sagai. Hana roh ureueng laén. Meunyoe meunan, "Fa alaikum an tashghaluhum." Beudôh gata jak peulalè umat Muhammad. Jaweueb lé pasukan-pasukan Iblih, "Kiban tapeulalè umat Muhammad, lalè awak nyoe ibadat-ibadat sabe bil lazat, wa bis syahwat, wa bi syurbil khamri." Tapeulalè ngon lazat-lazat, tapeulalè ngon minuman arak, ngon syahwat, peulalè awaknyan. Wa bi syurbil khamri, ngon jieb-jieb arak. Yue peulalè, nyang keujeuet lalè nyoe, sineuk ngon lazat-lazat lalè nyoe. Malam uroe raya hai mi, malam geupeuamphon desya lé Allah. Hai, malam uroe raya. Na ureueng malam uroe raya geujak u meuseujid geuteukeubi beulagèe malam tarawèh phon. Dan meulih malam terakhir. Ka meusapat mandum ureueng labuhan padum boh kaka na, geuteubiet mandum malam uroe raya sigoe mantong. Dalèe pih malam singoh ka hana lé. Geujak teukeubi ramé-ramé meuseujid, peunoh meuseujid lagèe malam tarawèh phon na. Pat takue. Itanyoe lam agam-agam taseumayang tarawèh, tatem dumpeue, tapi teutrok malam uroe raya, imong droe tinggai neumi na lam meuseujid. Itanyoe nyang agam-agam peulom nyoe na bola malam nyang keu bak bola meuraheueng mandum. Oh, teukeudi hana bola bak keudè, meutumpok malam uroe raya ka lheueh lôn. Peunoh keudè-keudè kupi tu. Sabab malam raya baroesa lôn malam ju lôn beurangkat, leupah mugreb idéh i Tualang Cut lôn u Idi keunoe. Karena na keunong khatib di Idi, lôn jak lôn kalon tu peunoh keudè kupi tu. Ureueng agam tu. Lam meuseujid nyang keutinggai nyan manyang biôh, "Allahu Akbar, Allah." Lam meuseujid. "La ilaha illallah." Ilang that gawat lom malam uroe raya baroesa. Na pawai. Beudôh jak pawai, ék lam moto dum trok bai peuék minyeuk gah, engkui pasoe labah ipru, pui ipru bak apui. Ayam entong lap meunan lam moto. Main sirkus. Imeunari lam moto, ipeuék tambo dalam, geudubang, geudubung, geudubang, geudubung, geudubang, geudubung. Jameun geupéh tambo na ureueng meuninggai. Geupéh tambo jameun watèe sawo geupeugah ureueng. Geupéh tambo jameun gotong royong. Uroe nyoe teukeubi ngon tambo. Nyan péh tambo, geudubang, geudubung. Nyang teukeubi gob. Nyang kutakot lam neuraka, awak péh tambo nyan phon tamong. Tugaih péh tambo cit lam neuraka. Ék nyoe budaya geutanyoe nyan. Hana jeuet keu buet. Padahai malam uroe raya geuyue duek i meuseujid, tateukebi. Teukeudi taduek bak keudè, bak keudè sunat teukebi. Teukebi, tapi kon. Malam nyan hana bola, dono kasino jadi. Nyan di ureueng agam, di ureueng inong, na hai, na dubnoe ureueng malam uroe raya nyoe dubnoe, nyoe ka hana that ramé. Na dubnoe malam uroe raya i meuseujid. Pat takue. Na ureueng inong keuneuk maté lé dua droe inan. Ho tanyoe malam nyan, lalé, ngon peue lalé, ngon kueh. Singoh uroe raya lalé gosok gorden jendela dua ôn teuk. Lalé gosok ija krong, lalé peugöt loyang dua boh. Lalé peugöt keukarah, lalé peugöt bui. Tingat keu sidroe meunyoe hana timphan han paih, nyang gura lalé ngon boh usen. Dum ngon boh usen lalé, geumeunyoe teukeudi na boh laén bagi. Hai maksud lôn boh laén nyan boh anggur, boh kurma meunan. Mai droeneuh muphom laén han haju oh. Ata keu laén-laén nyoe ulama ngon ulama pih na khilafiah. Nyang uroe raya baroe, uroe raya baroe sa lôn deungoe laén-laén. Na ureueng dari Meulaboh telepon lôn ka uroe raya inan ku ka. Kamoe inoe galom Teungku Singoh. Ilok teumamé pih laén-laén lôn deungoe. Di Bireuen laén, hana meusigoe. Itu nyoe na uroe Senin, awaknyan uroe Selasa. Hana duek uroe raya, hana pakat lé nyoe uroe Aceh, hana doa lé. Maka hadirin yang berbahagia, nyan meunan, nyan maka lôn peugah bunoe, nyan trok ulama mantong na khilafiah. Nyan lôn peugah bunoe, boh, mungkin teukeudi na boh laén, nyan boh anggur, boh kurma, mai droeneuh seumiké laén. Hai dak peuke nyan. Sidroe ureueng inong Aceh Teungku tinggai geumeunyoe hana timphan, hana mangat. Lagèe ureueng inong meunyoe ureueng Jawa meunyoe hana lontong beungoh uroe raya. Dak tanyoe uroe nyoe ka na cit meunan sifeuet. Meunyoe hana lontong, hana mangat, peugöt lontong. Di ureueng Aceh, geupeugöt timphan. Lagèe haba bunoe uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt beutateumeung rasa. Geupeugöt timphan. Ka poh 12 malam ka masak timphan, ka itreun timphan lam sangku. Geu-eu ateueh teupông mantong meudua boh cak teuk, ujong ôn mantong na tingat geuh. Meureumpok 50 boh teuk, alah bah cit tapeuék tiga teuk. Peuék lom timphan nyan. Ka poh 1 malam Teungku masak timphan. Geubeudôh geucok gunténg geusampôh-sampôh timphan ngon ija, geucok gunténg geukoh-koh ujong timphan. Geucok timphan geupeuduek inan, dudoe ka poh 1.30 Teungku meutimphan geuh nyan, i sampéng timphan meugrong-grong teungoh. Sampai suboh-suboh hana geuteumeung seumayang. Nyan, ternyata malam nyan Iblih luar biasa jigoda geutanyoe bèk roh dan ibadah. Padahai tanyoe meunoe Teungku, lagèe lagu awak jih blah radeh laju. Awak jih keuneuk kheun 1 jam saja. Bercinta denganmu 1 jam saja, sijeuem i. Adak sijeuem pih jeuet keu buet. Itanyoe bèk sijeuem keu Tuhan, 15 menit saja. 15 menit mantong, atau meu-10 menit keu Tuhan. Oh, lheueh tapeumasak timphan, ka lheueh masak kueh, tapeuduek keudeh bak sagoe. Tabeudôh tatueng seumayang, lheueh taseumayang Isya-Isya, tabeudôh tateukeubie meupadum ploh goe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Habéh jadi geubi, tabeuet jaroe, tameudoa bak Tuhan. Talapor bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ka trok malam uroe raya, ya Allah. Buleuen peunoh ka lheueh lôn puasa, oh Tuhan. Ka lheueh kuseumayang taraweh walau na tinggai-tinggai. Kutinggai uroe nyan halangan ku. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Tajai dosa lôn, ya Allah, dan ku leubeh-leubeh yoh gadih ku jameun lôn that hana kuseumayang. Leubeh-leubeh watée kuliah hana teuingat ku kuseumayang. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, jameun hantom kutôb aurat. Kusoe siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Na nyang pernah lôn kusoe, lôn kusoe siluweue kusoe geuntot hai teubiet. Kutrang geuntot nyan hai tuho teubiet. Na pernah teubiet abah. Oh Tuhan. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa lôn, ya Allah, Tuhanku, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, Droeneuh po lôn. Peuampon dosa mak lôn, oh Tuhan. That-that nyang geupeulahé lôn u donya, ya Allah. Bak geupike keu lôn, lôn aneuk phon, ya Allah. Operasi lom. Geuplah pruet-pruet geuh. Geupeulahé lôn bak geupike ngak teunang lôn nyang geuplah pruet geuh. Tapi lôn, ya Allah, sampai nong han antong kupeuteunang gobnyan kuplah pruet lôn. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk Tuhan neupeuampon dosa ayah lôn. Uroe malam, ya Allah, geumita raseuki hana jiteumeung trok luweue kolor. Geujak bak neuheun, jak keureuja, ya Allah. Geumita raseuki, ya Allah, Tuhanku. Geukirém lôn bak jalan Droeneuh, ya Allah, tapi lôn kujak bak jalan peumeurintah. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, bèk tuwoe neupeuampon dosa aneuk lôn. Aneuk lôn le that-that, ya Allah, hana puasa, aduh, hana seumayang taraweh, ya Allah, Tuhanku. Hana puasa le that, di pajoh sawoe hana puasa na. Kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, dai peungeut lôn kuteupeue, teubak akai jih, teubak akai lôn. Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah lôn, ka neupeuampon dosa aneuk, ka neupeuampon dosa mak lôn, bèk tuwoe, ya Allah, dan ku neupeuampon dosa mak tuan lôn. Gak tarakai gak nyan, ya Allah, geutueng lôn kumeulintèe. Kupike han geutueng, padahai geutueng. Kok gakai gata ka geujak bak lôn sabé geuyue mita ôk putéh. Geuyue mita gutèe lom. Neupeuampon dosa mak tuan lôn, ya Allah, ya Tuhanku. Meunyoe ka neupeuampon dosa mak tuan lôn, neupeuampon lom dosa ayah tuan lôn. Ya Allah, Tuhanku, gata akai ayah tuan lôn padum goe ka kumumé, peue nyang hawa keu gobnyan peutroh, ya Allah. Peue nyang hawa teutroh. Cak kupeugah bak ayah aneuk miet, maté kèe-kèe hana troh. Pagat akai ayah tuan lôn, ya Allah, Tuhanku, dam kuteupeue lagèe nyan gèt akai jameun kan ngon gèt nyan, kan ngon aneuk geuh meukawen ngon gèt nyan. Oh Tuhan, ya Allah. Meunyoe ka neupeuampon dosa ayah tuan lôn, bèk tuwoe neupeuampon sidroe teuk lakoe lôn, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe cok geupuasa. Watèe kupeugah sawoe, kèe-kèe lagèe geulawa raja Mila. Hai. Watèe geuklik kok meuklik. Nyoe kamoe bacut hana pakat. Nyoe ka beutôi lagèe ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak khém ramé ureueng, bak klik sidroe di kèe ka abéh mata aku. Bèk ilèe na ureueng model nyan malam uroe raya. Na droeneuh ureueng inong. Na, na. Ya, nyang na cit deungon keuh. Keuneuk putôh. Opat takuwok. Padahai meunyoe roh meunan, Teungku. Oh, hai Teungku ka hék, kupeugah han item teuklik, tanyoe beuleumoh até, beuleumoh até. Meunyoe han item teuklik nyan teutajak u Arab, singoh teutrok bak teumpat-teumpat, bak sagoe Raudhah, bak sagoe Ka'bah, bak teumpat-teumpat nyang mustajabah doa, teutameudoa han item teuklik teuh até kreueh. Cara jih meunoe jih, tapeugah-peugah ju lé phon, ngat leumoh até, beuseuring meunan, até han item teuklik, peuklik, peuklik rot. Han item jiteubiet mata tatampa rot. Watée ka taingat keu dosa-dosa jameun, watée taingat keu dosa beuweueh. Teuingat keu dosa beumeunyeusal. Nyan keuh barô itamong dalam tanda-tanda ureuëng taubat. Itanyoe teuingat keu dosa teukhém. Di ulama geuingat keu dosa, tapi padahai dosa geumeuna tali kadang ka geuamphon lé Allah. Tapi mantong geuingat ata nyan. Lagée Nabi tanyoe, Nabi tanyoe kon klik tapi Teungku. Teuingat, ya astaghfirullah, istighfar lakée amphon. Peue lakée amphon nyoe tapi tanyoe cit na asoe syeuruga. Itanyoe teuingat keu dosa kon beulam jaga, lam teungeut teukhém. Lam teungeut teukhém. Geudeh lé ureuëng keupeue neukhém raya that. Pani ka aku meulumpo teuingat kuata jameun teuh kucue manok bak kubrok pageue meusangkoi luweue bak kawa cit. Teuingat keu dosa lam teungeut teukhém. Meunyoe lam jaga cit peugah lom bak gob. Nyan nyang peugah bak gob nyan leubeh parah. Keunan ureuëng tuha model duek bak keudè peugah hana peue peugah lé kheun tapi ngon paléh-paléh hana muda jinoe han saban ngon kamoe jameun nyan. Nyan peugah. Peugah lom kamoe jameun nyan peureuti reutak-reutak nyan Yawa Maisa, nyan Abuwa Musa peureuti pawang Ibrahim jameun. Nyan model éh teuh meulasah kamoe. Nyan kamoe jameun éh teuh meulasah. Teuka poh 3 malam hana peue peugét, beudôh jak cuet manok. Teuma kamoe jameun hana model peubloe kon lagée aneuk muda jinoe, nyan bak peugah. Kamoe hana puwoe-puwoe u rumoh, sang-sang jeuet ata nyan. Nyang inan diyueb meulasah laju jak buet laju panggang manok-manok, tagun bubu, ba breueh-breueh keunan. Ai lheueh nyan beudôh ka masak manok, beudôh jak eu teupoi. Tok-tok pintoe. Ka pajoh bu leumak kah ngon manok panggang. Pajoh, buyak tajak meulasah. Lheueh pajoh mandum ka beutroe mandum barô tanyong, na ka teusoe po manok, hana éh keu manok kah? Lam uma. Dia peugah khém lom bak keudè. Ya, ban kamoe jameun. Lampah ureuëng lagée nyan, aneuk meriam lam punggong geutasa. Buyak peugah nyang haba bangai keu aneuk miet. Tak meudeh teuh lagée nyan, nyan taubat, teuingat nyan teumo ju teuklik. Nyan meunan. Dosa nyang ka lheueh tapeubuet, bèk peugah-peugah bak gob. Taubat ju. Bèk peugah khém lom bangga, nyan salah-salah rhot keu murtad. Ha, na patéh niat nyang bak bu payah pasi lé keudeh. Ikei, meunyoe haba kèe, simbé, oh, na patéh droeneuh. Nyoe kepala aku. Kepala lagi. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyan neukalon sidroe ureueng inong nyang gèt malam uroe beungoh uroe raya, nunggu seumayang uroe raya sunat. Sunat seumayang uroe raya. Meunyoe ata sunat, payah lakèe idin bak lakoe watèe tapeubuet, meunyoe geutanyoe kana lakoe. Contoh, puasa wajéb ngon puasa sunat. Nyan puasa Senin, Hamé, na puasa-puasa? Na tom lakèe idin bak lakoe. Mana payah lakèe idin, nunggu kiban na payah. Kan penting dia yang bak bu tu. Itanyoe kana lakoe, meusti tanyoe ka seuring bak dayah beureukeun, Senin Hamé puasa, uroe nyoe kana lakoe, lakoe tanyoe supir moto Kurnia, geuwoe sibuleuen sigoe. Atawa geuwoe dua goe minggu sigoe, paih geuwoe, paih malam Hamé. Tajak kheun teuh bak lakoe teuh, "Bang, singoh Hamé, Bang." Ka beutôi uroe nyoe Rabu, soe peugah Jumat laju. Kon meunan. Ilôn ka biasa beureukeun bak dayah. Teuh Senin Hamé lôn puasa, nyang keu singoh reuncana lôn keumeuk puasa. Bak droeneuh kiban, Bang? Geutôi lakoe ka rhoh gata. Ilôn reuncana keuneuk buka gata ka tapuasa lom. Nyan meunyoe tapuasa dosa teuh. Dum ibadah puasa payah lakèe idin bak lakoe ata sunat, peue lom jak seumayang uroe raya. Droeneuh seumayang uroe raya na lakèe idin jak, na jak. Nah, nyang na sidang jiji jaga nong-nong baju. Kalau beutôi Pak Madi. Upat aku mah. Nyang lé neukheun na tanyoe neumeusulet lom di batu leuh hana neumeusulet lom. Adak meudeh meunan jih. Talakèe idin bak lakoe lôn keumeuk jak seumayang sunat di uroe raya keudeh bang na idin baroe. Ladôm na ureueng inong meulakoe hana geubeudôh éh nyang ka geubeudôh. Lakoe ka lôn beudôh éh. Ka lheueh keunong imalah tajak uroe raya gincu tanyoe ka lhèe lapéh, beudak meukilat-kilat ija teuleukom barô ngon silot cengklet. Nyang hana tuwoe biasa nyang le kajadian lawét nyoe. Tijak HP nyang hana tuwoe ba. Ladôm lhai bak takue lom bu talo. HP Nexian. Hai keuban Nexian sebab nek dolah ka meulinggai. Nexian. Nexian. Beudôh lakoe bang beudôh, lakoe geutanyong bak aneuk ma keuh ho. Seumayang pak uroe raya. Nai peugah ié lôn kah, padahai seumayang puasa Ramadan, seumayang uroe raya kan meunyoe buleuen puasa, meunyoe puasa teungku beungoh uroe raya sunat buka, pajoh makanan ilée. Kecuali uroe raya haji sunat imsak. Baik nyoe ka deuk beureukeun, payah pajoh makanan. Bang geubeudôh lakoe, geuneung. Nai peugah ié kalima keuh. Hana ka geujak seumayang uroe raya. Keudeh trok u meuseujid, keudeh meunan teubiet u meuseujid, rata agam laén meuteumé mat jaroe. Na izin, maaf, izin, mohon maaf, ya, Mat, ya. Bang Joni lagèe. Pajan woe Medan, Bang Joni? Ka teueng lakoe gob, beuklam. Nomor HP padum, nomor pin kan gantoe. Ka tanyong lôn bui HP gob. Lôn bui HP lakoe ipak, meusigoe tan teumé miss call. Ka uh lôn bui, lôn bui. Dak meudeh ureueng inong nyang gèt beungoh uroe raya. Yoh gohlom taplueng meuseujid, gohlom tajak u meulasah. Na nyang leubeh utama tapeubuet peue? Lakèe meu'ah bak lakoe. Nyan ka halal bihalal. Sidroe ureueng inong nyang gèt, peue lom meunyoe na seumbahyang suboh beurjamaah di rumoh, si cukôp mantong. Lheueh seumayang lakoe, lheueh meuratéb-meuratéb, ka lheueh teukeubi-teukeubi lakoe, meunoe tabeudôh takrum bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe. Bang. Kalon. Neupeumeu'ah desya lôn hai batén donya akhirat. 12 thon ka tameukawen dua, di 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe rezeki tu. Sah, sah. Rezeki. Itu nyoe 12 thon, 12 droe rezeki. Ikop na nyang 60 thon meukawen hana aneuk saboh. Na lam gampông nyang ka 40 thon, ka geumeukawen laén tadi. Hana cit aneuk. Ka dua boh peurumoh, hana cit aneuk. Itu 12 thon, 12 droe. Oh, ekstra jos barang. Hai taruhlah kon di, nam di kon 12, tapeutreun bacut lapan atau nam. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat. 12 thon ka tameukawen, atau na nyang 15, peugah 15, nyang 20 ka 20 thon, Bang. Pulang meunyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka 60 thon teupo kadang-kadang kawen. Ka 40 thon ka gudem ngon droe. Hana kudoa lom selera droe. Inoe selera meugantoe-gantoe. Uroe nyoe hawa geutabeuet singoh peugah meumasen. Neupeumeu'ah desya lôn. Leubeh-leubeh lam puasa, Bang. Lôn tanya na seunang até droe. Kubeudôh sawo teulat-teulat that, malam meutai-tai, 10 malam hana kutanggung sawo, 10 malam. Peumeu'ah lôn. Ya, ureueng inong nyang gèt. Ureueng agam nyang gèt pih teungku nyan nyang luar biasa, walaupun hana peurintah lagèe nyan. Tapi itu sebuah adab, ureueng rayeuk geulakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Nyan nyang luar biasa. Itanyoe watèe beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Na Pak Camat lam kawan? Tabalek sigoe, balek sigoe. Meunyoe bunoe ka lheueh geupeugah. Meunyoe geupeugah nyan breuh umpang seumpét, umpang gampét. Nyang ka tapasoe lam plastik, ukeue geupasoe lam umpang. Nyang keu sigoe-goe tabalek meunan. Nyoe karena malam nyoe pasoe lam plastik, ukeue tabalek. Karena tanyoe watèe beungoh uroe raya tabeudôh tajak bak camat. Sigoe-goe balek camat jak masyarakat. Beungoh uroe raya camat cok itangen tabong. Ya, luar biasa. Bupati jak bak tanyoe teuga-ga, oh, Raul lam gampông, teumoto Chevrolet juga duek mumai. Oh, teubiet mandum, teubiet mandum, hana kuduek piôh rata rumoh. Ha, meunan. Tabalek teuga-ga. Tanyoe lam rayeuk lakèe meu'ah bak ureueng ubeut. Lakoe bila peureulèe meunan cit. Kita kai teugom bak tu'oh tanyoe lé peurumoh. Itanyoe pih tateugom cit jih sigoe-goe. Lupa, ibu teugom. Hai maksud jih tateugom jaroe beda. Hai droeneuh ho laén laju muphom. Tateugom bak jaroe tapeugah cit sigoe-goe. Ho teuh lôn pih ngon gata lagèe haba nyan. Ka 40 thon lôn udép. Padahai nyang reuncana program jameun lôn keumeuk peuseunang gata. Tapi teunyata sampoe uroe nyoe ka 40 thon udép ngon lôn. Silop mantong tasok-sok silop ata luwa nanggroe nyan silop Jepang. Igob laén kai peuék peurumoh ngon mi, ngon Scoopy, kana, Honda Vario, macam-macam moto-moto, Escudo, trok bak beko, teuseudako kali bloe. Igata meumadang itangen mini nyan. Memang lôn hana berhasil. Nyang ka lheueh lôn meujanji ngon gata lôn muek peuseunang, nyang bajée pih sampoe malam nyoe hana lôn teumeung bloe bajée lom keu gata, tapeumeu'ah lôn. Leubeh-leubeh akai lôn brok nyang kuteupuk gata malam 17 Ramadhan nyan rhot gata yue teumpat éh nyan memang hana sadar. Hana sadar yue teumpat éh rhot. Meunyoe sadar ka u luwa jeundela keudeh beda teumeung gob. Nyan meunan. Ureueng inong nyang gét teungku watée geukheun lé lakoe meunan nyan ureueng inong nyang gét. Kheun bak lakoe, "Ho neuh bang. Droeneuh ngon lôn nyang kheun bang keu lakoe." Nyang kheun gobnyan, gobnyan. Ata ka macam-macam bak hi keu lakoe. Jameun meunyoe na ya aneuk miet agam, geukheun hayah sigam. Meunyoe na aneuk inong, hayah sinong. Meunyoe lakoe keu teungku, teungku. Di teungku geuhôi keu peurumoh, umi. Ataupun bunda, ya kan? Ya, bunda. Oh, ya, iko ya, iko. Oke, oke. Ya, bunda kan, bak keunong bunda. Ya, ya, apa masalah, teman? Keunong umi kan, keu tak tenang hati. Mai tanyoe lah nyoe kon teungku, ka keu hana meusti teukeudi aneuk agam pih hana, aneuk inong pih hana. Man soe tahôi aneuk hôi teungku keu nyang teuka teungku, ka keu hayo aju keudeh. Itanyoe ban ka geukheun lé lakoe meunan tapeumeu'ah dosa-dosa lôn, takheun bak lakoe, "Droeneuh ngon lôn bang hana dosa. Nyang na cit lôn meudosa ngon droeneuh, droeneuh ngon lôn hana dosa, dosa lôn ka neupeumeu'ah." Keusoe lakoe, "Hai dosa gata ka lôn peumeu'ah, dosa lôn ka tapeumeu'ah, hana dosa kiban lôn peumeu'ah." Nyan nyang luar biasa wih. Nyan ureueng inong nyang lagèe nyan nyang luar biasa. Bèk tanyoe bak teuka keu lakoe nyang ka lheueh kuteupuk gata tapeumeu'ah, tacungok watèe nyang keu bèk galak that teupuk apa. Nyan meunyoe meunan thot, sunat muakkad teupuk sigoe teuk. Huköm teuk mita. Maka hadirin yang berbahagia, padahai nyan keuh makna ngon halal bihalal bunoe. Pertama, lé ureueng inong tapeugah ngon lakoe. Ci taingat-ingat jasa. Ci cuba uroe nyoe sigoe-goe taduek taingat jasa lakoe geutanyoe udeb, hai mi meutuah. Itanyoe tameukawen meusti umu 20 thon. 20 thon umu, hana si na nyang miyueb nyan, na nyang umu 18, 17 kan. Umu 20 thon tameukawen. Uroe nyoe ka na geutanyoe umu 40 thon, atawa uroe nyoe umu tanyoe 50, 50 atawa 60. Nyan umu 20 thon. Dari umu siuroe keu 20 thon, soe tukang bi bu tanyoe? Ayah ngon ma tanyoe. Ayah ngon ma geutanyoe geubi bu geutanyoe 20 thon. Uroe nyoe umu tanyoe 50, 30 thon nyan soe bi bu? Lakoe. Soe le bi bu ma ngon yah teungoh lakoe bi? Le that albi lé lakoe. Di lakoe geutanyoe geubloe bajèe keu geutanyoe, geupeuubat keu geutanyoe, geubloe beudak keu geutanyoe, geubloe sampo keu geutanyoe. Geubloe macam-macam keu geutanyoe. Malah kadang-kadang barokon bak ma teuh hana tanyan uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon hantom tasok jeuem nyang lagak uroe nyoe ka geubloe lé lakoe, barokon yoh taba bak ma teuh uroe jéh nyang na cit taloe keu ieng uroe nyoe ka na taloe jaroe. Barokon bak mak teuh uroe jéh ngon itangen mini uroe nyoe ka taék Honda, ka taék moto ngon lakoe. Uroe jéh ngon ma bak ma ngon yah teuh uroe jéh lam rumoh bintéh bak meuria, uroe nyoe ka taduek ngon lakoe bak rumoh nyang 1 M yum. Nyan nyang kaya-kaya ilèe. Taingat uma, masya Allah, ka luar biasa geubloe lé lakoe. Itanyoe peue nyang tapeugah lagèe bunoe bak lakoe. Honda Vario, itanyoe moto Escudo nyang tarek sewa, seudaku, tambah beko, i lakoe ka tutôp leubo. Alah hana geulapor bak geutanyoe, uroe malam geubeudôh jak mita raseuki. Leubeh-leubeh tanyoe toe ngon laôt, lakoe teuh geujak u laôt, 10 malam i laôt, bot ubé ôk. Rumoh tan, rumoh bak iduek pawang, lakoe tanyoe hinan lam tarek uroe 10 malam geuadèe-adèe droe, meuploh thon ka lagèe nyan buet geuadèe droe lam uroe tarek. Meungkot masen pih keuriting. Maka tabloe beudak, uroe nyoe ipeugah beudak ini bisa menghaluskan kulit, bisa memutihkan kulit dalam tempo 1 minggu. Keu droeneuh ureueng inong, hana keunong uroe. I kamoe agam u laôt meujak, meujak boh teuh beudak nyan. Ikheun lé beudak, "Oh, na trok keunoe tingkat kamoe bang itu." Kon tugaih kamoe. Meunyoe ék meuputéh droeneuh, ék meuputéh arang-arang nyan kamoe bang. Ilakèe meu'ah beudak. 10 malam, meuthon ka lagèe nyan, geuwoe lé sigoe. Teusét lidah geuh uroe teut ujeuen rab. Alèh nyan i laôt meujungkat-jungkat, meujungkat-jungkat, peue na tinang lagèe i darat i laôt. Leuteh jak sigoe. Ka lheueh pernah lôn tuan, ka lheueh pernah lôn lakèe jak neuba sigoe. Ikheun lé awaknyan bèk neujak teungku mabök. Lôn peugah lôn mabök bayeue peue mabök gratis, gratis. Oh, peue meusalah man. Awaknyan meuhamai bloe. Meuiba teuh. Tel 10 malam idéh laôt, tel lôn woe lôn dong nyang bak tel ka trok, udara-udara meujungkat-jungkat. Lanjut aja. Lôn mudah lôn jak seumayang Isya lom lagi. Ya, ya, ya. Mana kau? Panyang, ipak i laôt meujungkat-jungkat. Hana patéh, neutéh droeneuh mi, neu duek na hék lakoe, sigoe-goe i rumoh neuikat ayôn. Neuikat ayôn saboh, neu ija nyang kong, neu éh lam ayôn, lhèe malam bèk treun-treun, neu ayôn bak aneuk neu. Kapeugah bak aneuk, teubiet bu, keunoe kaba bu. Ha, meunyoe takée ié neuton, neupakai pampers ju lé nan. 13 malam neu éh lam ayôn, neuyue ayôn tabe-tabe bak aneuk, neuyue gantoe-gantoe. Alèh nyan neutreun teuk sigoe. Ha, ka lhèe malam neutreun, neubeudôh neujak bak WC keunan tu, peue lam WC neutrok pulang mon neugrôp. Nyan, hanjeuet neujak, hana patéh neutée sigoe. Nyan, apalagi lakoe geutanyoe. Nyan tapeugah keu jasa lakoe nyoe, wéh that. Nyan gohlom tapeugah lakoe geutanyoe geujak tulak moto meu lam blang Cina. Moto meu uroe cukôp tarek geutulak, dub noe uroe nyoe lawét nyoe seu-uem, lam kipah angén di cubir. Igat nyai lakoe tanyoe lam uroe tarek, uru, gudung, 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 jiok-yok moto meu, meunyoe iga palsu, geumeutinyok na tinggai. Kabong-kabong lé ya bah, kai teubiet geupike pat apu kacang, mamoh, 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 pakah na cuba, kai iga palsu, teusut. Dada-dada geulingoe, geuputa-puta nyan lam blang, meuputa-puta siuroe, meunyoe geujak ngon tapak. Dari inoe ka trok Banda Aceh. Dub na ka preh ongkoh moto. Pi lam blang inan meuputa-puta lam blang, geugita-gita, geulet moto meu siuroe han teuma. Sebab nyan likot moto meu ikeue macam teuma. Adak meugeupeuliong moto meu geudong nyan ikeue ka beureumpok. Dub nan hék, gohlom tapeugah keu laén hék lakoe. Di lakoe geutanyoe kadang cit ureueng nyang gohlom na keureuja, tugaih nyan EU, bagian EU, siuroe 20 bak geuék bak u. Ka teuntèe u manyang sabab u miyueb di ureueng po pane jak peupah ayue ék. Geuék keudroe geuh maba u miyueb. Nyoe kareuna u manyang geupeupah bak lakoe geutanyoe. Man siuroe 20 bak bak u, ikot manyang-manyang bak u, man 20 bak bak u nyoe tacok tasambong-sambong. Na panyang 20 bak. Man ka 30 thon nyan bui geuh, meunyoe tacok bak u 30 thon nyan, takoh, taseupeudua bak jalan tato, dari inoe ka trok lewat Seulawah keudeh. Man ci neubayang nyoe pat poi labuhan geuh lewat Seulawah. Han teupuk dada. Teugeue malam dada geusu, masya Allah. Nyoe tapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang u peudada trok. Tarék nafah malam, iet kroh, iet kroh, iet. Nyan leupah tarék ka hai teubiet lé. Dia teugogo. Orang awak dia. Oh. Nah, nyang takalon, oh, bak punyueng meujungkat-jungkat. Tapi dia pakai meujungkat-jungkat. Rupanya hati dia teubiet, awak hai teubiet dalam punyueng nampak. Dub nan hék lakoe, gohlom tapeugah keu lakoe tukang plé aspal bak jalan. Uroe cukôp seu-uem. Iya teuh seu-uem, di miyueb seu-uem geuh nyang teungoh-teungoh. Kan lagèe ureueng peugöt, lagèe ureueng peugöt boi, ureueng teut boi, iya teuh apui miyueb apui boi bak teungoh. Di boi kuneng cit, mai lakoe geutanyoe. Kuneng hi. Igoe geuh kuneng. I miyueb aspal seu-uem, peulom lam buleuen puasa, teuta, masya Allah sayang. Na nyang hana geubuka puasa, lé hana geupuasa. Bak jalan inan. Malam nisfu Syakban lôn kalon, malam nisfu. Malam nisfu ureueng geuaspal jalan nan. Hana sapeue nyan, hana teupeu milé, mungken geucok surat cuti seumayang watèe. Ata sigoe-goe na kadang jeuet cok surat cuti bak meukarat, peugöt jalan keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keu jasa lakoe, nyan keu beutingat teutroe bayang nyan, masya Allah, ya Allah, hék that-that lakoe. Di lakoe tanyoe sampai trok beurusan, kadang-kadang sampai roh cu ata-ata gob dan sebagainya. Nyan bak pike keu aneuk ngon peurumoh. Nyan keu beutingat mi. Maka beugöt geutanyoe ngon lakoe. Maté tameuceukeut meunan, nan that di ureueng agam pih ka iék bahu bacut. Nyan, goe rumoh geutanyoe tapeurumoh. Na tadeungoe tateungku peugah. Sebenarnya meunoe lom itanyoe, itanyoe lam agam cit, beutingat cit beuna rasa timbal balek lagèe abah bunoe. Beutingat teuh keu jasa peurumoh. Dub na hék kamoe peurumoh. Neu hék ureueng inong lom. Uroe nyoe alhamdulillah ka seumaken canggih jameun, na seunang ureueng inong. Uroe nyoe ka seunang-seunang ureueng inong seulama ka canggih jameun. Puasa seunang Teungku, adak geumeupéh, geupéh asam hana lé lagée jameun. Meunyoe jameun tageupéh asam, batée meupéh, ubé tika duek raya. Geupeugah lom, nyoe batée Malaysia geupuwoe. Ubé tika duek, teugeuba bak khanduri gob payah siwa becak. Di aneuk batée, ubé boh pha lakoe geuraya. Meunyoe rhot ateueh aneuk aki, meunyoe kon ancô, ék keumong pasti. Nyan geumeupéh jameun. Meunyoe jinoe uroe nyoe tinggai-tinggai, kring, tinggai blender ka masa. Dibu lagée haba nyan, tinggai geupasoe breueh keunan lhée uroe na peue tapajoh-pajoh, na payah peuduek lé, ka na yong ma. Di ié ka na sop seuuem dispenser. Alèh nyan ka na blender. Pokok jih ka mudah that-that udeb ureueng inong uroe nyoe. Uroe nyoe dak geubeudôh beungoh geujak peuduek ié tam, su tam teuka nyan kompor gas udeb. Meunyoe jameun tam su pané kompor gas, keuntrieng bak aki teungoh geuwi. Culok lam abée dapu, geukireuh abée, prap, prap, prap. Nyoe jameun hék that-that ureueng inong. Geukireuh abée, jibeudôh abée lam mata geupeunoh. Peulom model pruh hana kèe. Jibeudôh abée ka peunoh muka geusampôh lé. Nyang keujeuet ureueng inong jameun abée dapu keunoe bak muka hana keunong maji. Mang muka geusagai lagée keureutah ceunéh. Maji beupané idong teuma, hana teupat dong. Nyan geuduek jameun, dapu manyang nyang lagée nyoe, dapu tanggong. Teuh geuneuk tinggong han jeuet, geudong tanggong, geuék keu dapu. Geuék geupeuduek kayèe-kayèe nyang meunoe meutikui bacut teungku. Gobnyan posisi meutikui nyang keu meunan, man 40 thon ka tanyoe meunan buet geuh, peue tanyong teuma, kupéng tincu leubok teusut. Tapeugah teuh peurumoh tanyoe hana tari, peue meunan tari nyan buet. Ngon ôn u lom. Lé u habéh sampoe u nyan pluek ka lé lapui tukok bulut. Ulam ujeuen malam, cukup jra geuh. Habéh karét-karét bahai tangieng geuteuk keunan pluek-pluek aqua culok keunan yub lé. Dudoe ka hu apui. Itanyoe lheueh taseumbahyang suboh, tateumeung teunang-teunang, taduek tanonton TV keudroe di ureueng inong pané. Kan poh 4.30 bunoe mubuet nyan, karena keuneuk jak u blang lom. Oh, lheueh nyan ka gurée geucroh pisang goreng, tinggai duek, itanyoe sampéng ka geupeuduek kupi-kupi, ka na pisang goreng pajoh. Ureueng inong ka geumagun lé. Alèh nyan beudôh dang-dang peungeuh mata uroe geuteumeung cok ija geupuplueng bak mon lom, meunyoe keunong luweue li ureueng keureuja bak bengkel, peue tanyong mai luweue li nyang geugrok gru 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 gru. I luweue li meulabô seulendé tagrok. Cru, cru, ukée teusuet. Gru, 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 geucok geupéh bak palang mon, bak bintéh, bak mon, pam, pam, pam. Antoh na geukheun bak luweue jri, bak luweue li, beujra, keu beujra. Antoh na geukheun na ijô luweue, luweue li, droeneuh jra, droeneuh jra. Hai luweue li nyan meunyoe tatiek lam kulam kot, meunyoe kon maté mumang kot. Peuloi luweue-luweue nyang hana bérèh, luweue EU, luweue jak u blang, cukup jra, gra, gru, abéh saboh ayan geuseumeurah ka lheueh gadée nyan, peugah jak u blang lom. Peugah jak u blang uroe cukup seuuem lam blang, keu geukeumeukôh lé ureueng inong. Di ureueng agam geuteumeung duek bak ateueng siat tiep rukok. Sibak rukok ka 15 menit, meunyoe Samsu ka 20 menit lé na. I peurumoh hana mina-mina, di sibak lagèe rukok. Ideh geukeumeukoh, keumeukoh. Dudoe ka geudeungoe su azan di meuseujid. Weh, su mik manyang ipeuduek. Hayya 'alas shalah. Geukheun bak lakoe, "Hai, ka lheueh lakoe." Uma ka jeuet awak, beudôh awak. Uroe cukôp seuuem teungku geuwoe, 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 geuwoe dua. Di lakoe meunan trok u rumoh, keubeutulan di likot moh na ayôn. Geucok sadeup, tam geucatok bak amplam, geuéh lam ayôn. Geuéh, iteumeung teungeut geumeusiteungoh jeuem. Di peurumoh watèe geuwoe i blang na geuéh. Pane na geuéh teungku, lam geurupoh iték geutamong. Tinggai geuteumon bu hana. Na iték geutamong lam geurupoh iték, geujak cok boh iték. Ka na boh iték peuet boh bak jaroe, tinggai kiban cara tapeugah keu kuah, bah tapeuleumak. Beudôh geujak cok u. Geupuléh u lom, geuteumeung puléh u lom, geuplah u, geucok u geuku teungku. Ya. Nyoe jinoe ka mangat taba u keudè tinggai ku jok péng WO, oh, ju hana payah lé. Jameun geuku kru kru, kru kru, kru kru geuku. Geubeudôh geucok asam geupéh teungku. Sab, nyang geupéh asam, batèe mupéh ubé raya, lôn peugah meunoe cnam. Teukeunong ceumpli mirah, meunyoe keunong ceumpli kléng teungku, ya na, ini anjong buta-buta bak. Nyang keunong boh asam sunti teungku, lagèe ban na Honda, na bungong tajak lam becek. Ih, meusidroe keunoe, ih, meunyoe keunong boh tomat, tam tum bak pitih po. Ya, teutap nyang keunoe kajak, keunoe gisa bak. Hana geutu'oh peugah, geukhôb yub geutek-tek nyan ho keuneuk jak lom. Ha, geupeuhi, cri, cri, cri. Geukeunong lada teungku, peureuté moto giling-giling batée, deng, krang, krong, krang, krong. Lagée bau tutu, kundo blah nan jak sini, jak keumeunang peureuté geureudang, geureudung, geureudang, geureudung. Krang, krong, lada, lada. Keunong aweueh, cru, crah, cri, crah, cru, cru, cru. Dia sang kau keu mandum geudeh, geukheun ho atrek teuh. Apa dia peuteh atrek? Keutakue je apa keunoe likot. Pane na pakai ke atrek peuteh? Na pakai gerobok aja dia bot. Geukot asam pak keunoe likot. Sap ijo aja dalam. Nyang keu nyambui, geucok asam pum keudeh lam beulangong. U ka lheueh geuku, geucok santan geuramah. Keudeh lam beulangong geuramah santan, sap geuramah. Nyang geuramah-ramah santan nyan geumanoe galom ku. Woi blang. Keuneng nyang jeuet keu permasalahan. Adak meukaleuh geumanoe ka gleh nyang geumagun, sebab pane na ureueng magun dan dak, lheueh geumagun baru geumanoe. Aku nyan juruk gua mata tagoi blang nyan. Geuramah ju santan, oh, siblah saring, siblah geuramah. Sab geuramah geuboh lé ie rab, lé geuramah. Teungoh geuramah gatai ulée geuh alah. Geuneuk garoe hanjeuet geuboh ju keudeh sab, geuboh teungoh garoe, itreun ju santan singkée brung geudeh lam kuah. Nyang keujeuet kheun ureueng tuha jameun, inong kée, meunyoe teumeung magun payah lih singkée. Wah, lih maci singkée jiroh. Meunyoe roh keunong geu ukée, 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 model ukée, ceumeukam ukée maté nyan, nyan janjum jatan nyang bidong keu malah bèk taingat keunan, taingat keunan rata hai dah baju kuah. Geuramah cru, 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 geuramah geuteumeung peuduek kuah lom, alèh nyan lheueh pajoh bubu. Itanyoe lheueh tapajoh bubu, tabeudôh dak seumayang di peurumoh, iteumeung yak rah pingan lom, nyan keuh hék kamoe ureueng inong. Beudôh óh lheueh nyan beudôh gisa lom u blang. Jak lom u blang meukarat keu meukoh yo keu ujeuen. Bèk sampoe bulut padé. Óh teuh seupôt beudôh ka poh siteungoh nam atawa poh limong beudôh woe. Nyan jak cit malam lalu kalon-kalon teuh lôn jak-jak na nyang malam barô woe i blang. Aléh lembur gaya. Lembur. Hana woe mugrib-mugrib. Malam kadang seupôt barô geuwoe, bèe ka karab ikai lôk mata uroe barô. Di ureueng inong ban geuwoe teungku, hana sijak manoe laju. Geujak kut ija lam tadi uroe. Geuteumeung jak bim pun iték ilée. Geuteumeung jak pulôp kaméng ilée. Ikamoe agam ka lheueh siap manoe ka meuteumé jak u keudè jak jikupi. Meunyoe keunong buleuen puasa nyan nyang luar biasa hék ureueng inong lom, masya Allah. Poh lhèe uroe ka geumagun. Ilakoe geupuwoe tinggai gatu nyoe ié boh timon Taiwan, tapeugöt biôh. Nyoe kupi, bèk le that saka, sabab ilôn mamèh hanjeuet that keunong saka. Geupeugah lom nyoe boh timon Aceh, nyoe beuleu saka biôh. Nyang gura bak kupi hanjeuet, bak boh timon Aceh hanjeuet. Maka that sa cit. Nyoe kulak beutapeugöt ôn peugaga beuna, nyoe pih tapeugöt pulan pulen. Sidroe ureueng inong nam macam geuteumeung peugöt. Nyan luar biasa ureueng inong. Nyan galom gabuk geuh keu aneuk lom, aneuk lam seuningku. Di aneuk lam seuningku. Sampai ka ibang mugreb. Mantong bak depu geudong. Hayya 'alas shalah. Atau na pengumuman. Atau lagèe tanyoe biasa keunan pengumuman. Inoe kana. Kepada kaum muslimin dan muslimat nyang geutanyoe ka jeuet neupeurab droe laju bèk lé neupeujauh kheun keu imeum. Ayah nyang jauh ka jeuet neuwoe karena watèe berbuka puasa tinggai 2 menit teuk sagai. Neugisa laju, neugisa laju, bèk lé neudong lam blang kheun keu imeum. Atau nyang na lam lampôh ka jeuet neuputoe bak teuma buka laju karena watèe meubuka tinggai siminèt siteungoh lewat seperempat. Pengumuman. Geukheun oleh ureueng inong, geukheun bak aneuk, "Hai nyak, ka beuet ié laju keu ayah keuh, ié rah jaroe ka beuet, ho ayah keuh, karab buka puasa." Rupanya ka ibang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di ureueng inong mantong kadang ipat eungkôt tanggong that-that dua krek teuk teungoh geucroh. Aneuk miet inoe lam seuningku, eungkôt teungoh geuyok-yok aneuk miet. Geuyok-yok aneuk miet. Ikheun lé aneuk miet laén, "Mak, hana neubuka puasa?" "Ka, ka, ka." Geudong sira, geudong sira, geucroh eungkôt geubuka puasa. "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Pajoh-pajoh bu nunggu, teungoh pajoh-pajoh bu, teungoh geuyok-yok aneuk miet eungkôt balek, prak itu ék aneuk miet. "Allah ya Allah ya Rabbi, ka katoh ék kah nyang." Geupeuduek pingan bu geujak rah ék. Untông hana geupeuduek pingan bu pajoh ék. Meunyoe roh silak geuh sigoe-goe keunan buet. Nyang keuh hék ureueng inong lôn keumeung peugah. Itanyoe tabeudôh jak seumayang maghrib di ureueng inong ka sibok, óh lheueh nyan geubeudôh jak seumayang, lheueh seumayang geupeusaneut lom mata-mata ateueh meja geujak ba u likot. Geuteumeung rhah pingan lom dang-dang geubeurangkat taraweh. Geuwoe seumayang taraweh, geutanyoe tawoe seumayang taraweh bak keudè kupi meusapat geutanyoe agam. Di ureueng inong na jak duek bak keudè kupi. Nyan keuhai ureueng inong beutingat geutanyoe agam beutrok keunan. Meunyoe keunan trok keunan tingat, han geubuet ngon peurumoh teuh. Di ureueng inong ban geuwoe Teungku sa, ban geuwoe seumayang taraweh, geujak lipat ija saboh ayan teuk, geuteumeung geumusok lom. Kira geuduek dikeue TV geumusok saboh ayan, geugosok ija ka aneuk singoh ka macam-macam ija krong lakoe tu. Ka jula malam ka lheueh geumusok nyan Teungku, geuteumeung jak peusaneut rumoh. Aneuk miet dimo, dimo, dimo ka poh 12 malam Teungku, geucok aneuk miet geupeuduek lam ayôn. Geutanyoe agam meukrong-krong teungoh. Beudôh ureueng inong geumat bak ujong ayôn, sira geuéh, sira lam éh na buet geuh Teungku. Lam geuéh na buet. Geuyok-yok ayôn aneuk, "La ilaha illallah, kalimah thayyibah bukai tamaté." Ka geumaté berarti inan. Ka singoh la ilaha illallah, teuka jula, ubeut ju tu. La ilaha illallah, la ilaha. Rot jaroe bu, rot jaroe. Wah, itu ni. La ilaha illallah. La ilaha. Nyang baca depan. La ilaha. Oh. Geucok ni lam ayôn, geupeuduek sampéng. Geupeuduek sampéng lam teungeut, geubri diek aneuk miet, geuculok diek, plak, ipiep ju. Nyan lam teungeut, disapat. Keucok hayeue lom ureueng inong. Paih laban culok, han culok lam mata ku. Inan keulebihan ureueng inong. Ureueng inong halôh that peurasaan ku, lam teungeut jeuet keumalon. Tanyoe agam hase tu. Han patéh neuwoe sigoe, neubloe kueh-kueh, teuklik aneuk miet malam, neuculok ju lam teungeut, culok lam babah. Pasti lam punggong culok. Aneuk miet kai balek ulèe keudeh. Itu dah pikir nyoe keurana ulèe, padahai jih kai balek, rôh lam punggong nyoe culok. Tapi ureueng inong pak, lhok culok diek, wap, seungab, aneuk miet lheueh geubi nyang ka seungab. Udah geubeudôh sab ka jaga geuh lom. Geuéh lagèe manok teungeut nyoe basa ureueng Aceh. Geucok aneuk miet geupasoe lom lam ayôn. La ilaha illallah, la ilaha, nyoe ka jula ka lahé rama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seungab ka teungeut aneuk miet. Poh 2 malam, aneuk miet ka teungeut. Aneuk miet ubeut teungeut. Ih, beudôh aneuk miet Jepang. Aneuk miet nyang ubeut pih lakèe susu, nyang ata rayeuk nyan pih lakèe susu. Hai ka nyan na susu droe, susu nyan pih kheun susu kropos nyang keunan peuleumah bak TV nyan. Ira aneuk ho laén sabé tu kan. Keu ilong ka tuha keu susu bunoe. Susu Ali ni kheun nyang apa nyang tuha? Ah, Ali. Pokok jih hana éh sampai beungoh. Aleuh peutimang, mai rayeuk hana klik-klik sagai, meunyoe han tapatéh lagèe jih, nyang payah taklik. Makanya, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang pertama lôn keumoe peugah bunoe, yaitu baca hana judul dakwah Melayu. Judul halal bihalal. Nyang keu halal bihalal, nyang pertama, ureueng inong ngon lakoe. Sebab brat buet ureueng inong ngon lakoe. Brat taat sidroe ureueng inong keu lakoe. Sidroe ureueng inong jameun geupeugah lam kitab, ureueng inong tuha, ureueng inong Yahudi. Geubeudôh geujak bak Nabi, Nabi teungoh lam ngon sahabat lam kawan ramé lam padang. Hai lam padang, lam ata di Arab nyan kon tandus meunan. Geubeudôh geujak aju ureueng inong Yahudi nyan, geurumpok aju ngon Nabi, dan pasal nyoe geutumpang keuieng-keuieng. Geutunyok ateueh Nabi, "Gata Muhammad nya, nya? Gata Rasul, beutôi. Gata nyang jipeugah Muhammad bin Abdullah, nya. Muhammad, lôn sidroe Yahudi, Muhammad. Lôn teupeue lé lôn di dalam kitab ajaran kamoe pun geupeugah sidroe rasul adalah punya mukjizat. Sidroe nabi dan rasul dia punya mukjizat. Uroe nyoe ci peuleumah mukjizat saboh bak lôn Muhammad, meunyoe ikab lam ulèe lôn, lôn tamong lôn lam Islam." Geuseuôt lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Peue peureulèe droeneuh mi?" "Hai Muhammad," geupaleng keunoe, geupaleng keudeh, geukalon bak kurma maté sibak. Ateueh glöng nan lam padang pasir. "Nyan bak kurma nyan Muhammad, ci yue jak keunoe keu gata." Geupike lé ureueng inong nyan, nyoe hana mungken nyoe. Bak kurma kiban neuk jak. Bak kurma maté nyan ci beujak keunoe Muhammad, meunyoe jeuet ijak, lôn uroe nyoe kutamong Islam. Geukheun lé Nabi bak ureueng inong nyan, "Hai mi, neujak laju, neucukéh bak kurma nyan, neupeugah bak bak kurma nyan, amanah Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasulullah, yue jak jih keudeh." Geujak ureueng inong nyan keudeh bak kurma, neuku jak ong. Dak tanyong inoe keudeh, kantô geuchik. Beudôh ureueng inong nyan jak cukéh bak kurma nyan. Bak kurma. Bak kurma. Amanah Muhammad yue jak keudeh. Dengan izin Allah, nasihat Teungku, meugok-gok teuh bak kurma. Meuhayun-hayun, meuhayun-hayun bak kurma, pluk teusut ukeue. Watèe teusut ukeue bak kurma, meujak teuh geurudum. Geurudum. Geurudum ijak bak kurma. Di ureueng inong nyan tahe kalon ijak, ijak. Geupike ureueng inong nyan, "Peue ho ijak? Peue ateueh Muhammad, peue ateueh kèe?" Ijak keunoe ipeurubah droe ateueh kèe, habéh umu ku. Geubeudôh jak dang ju likot Nabi keudeh. Ukeue Nabi ju keunoe ijak. Watèe trok ukeue Nabi Teungku, isujud bak kurma. "Asyhadu an la ilaha illallah." Iteubiet su lam bak kurma. "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." "Sadaqta ya Rasul." Beutôi gata ya Rasulullah. Kheun Nabi bak kurma, gisa bak thot. Ibeudôh bak kurma nyan Teungku jigisa bak thot. Ya trét u likot trok bak ruwöng droe bak thot, geureudum isinthab droe, klak teugleng lagèe thot. Teuhah babah ureueng inong nyoe Teungku lagèe plôk kara tindeng teugeudang. Teuhah babah. Geubeudôh sahabat geucukèh ureueng inong nyan. Kiban, na jadi tamong Islam? Jadi, jadi, jadi. Nyoe kon sihé keu ureueng inong nyan. Ka lheueh ku-eu sihé beureukat kon lagèe nyan. Nyoe luar biasa. Nyoe meunan beutôi. Muhammad, peutamong lôn lam agama gata sidroe. Geupeucap lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh geumucap ureueng inong nyan geukheun, "Ya Muhammad, permintaan lôn bunoe bak gata bahwa nyan permintaan lôn gohlom lôn tamong Islam, satu permintaan. Nyoe lôn ka lôn tamong Islam, saboh permintaan teuh." Geutanyong Nabi, "Peue permintaan?" "Muhammad, tabi lôn sujud keu gata sigoe. Han lôn lakèe lé seumeu udép lôn, lheueh tabi lôn sujud keu gata nyan." Geujaweueb lé Nabi, "Uma mi'eu, nyan nyang hanjeuet dalam Islam. Allah tidak pernah memerintahkan seorang manusia untuk sujud kepada manusia." Sujud nyang pakriban? Sujud ta'abbud. Sujud untuk beribadah, hanjeuet sujud. Andai kata manusia ada perintah geuyue sujud keu manusia nyang laén, kheun Nabi, sungguh lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe. Nyan dub brat perintah. Pertama-pertama lam donya nyoe perintah akan lôn perintah ureueng inong sujud keu lakoe. Dak mana buet droeneuh ureueng inong sabe ban sujud keu mo? Dak meudeh cukup hèk, di samping sujud keu Allah, sujud keu lakoe lom. Droeneuh lheueh seumayang luhô, dang neujak seutôt lakoe, ho jak, gohlom kusujud keu gobnyan. Nyoe lakoe hana geuwoe-woe, hana pri payah telepon, neuwoe laju, oh, lôn meukarat, gohlom kusujud keu droeneuh. Nyoe roh lakoe geuwoe blang teulat bacut, nyoe asa ka lheueh taseumayang keu Tuhan, ka lheueh sujud keu lakoe gohlom. Ka 6.30 lakoe pih tan geuseumayang meudawoe nyan, tahan, woe laju bang woe lakoe takheun neudong-neudong lé keuneuk sujud keu lakoe, ma bèk lé pruet ku sakét cirek ku nyoe. Mampat jih kusujud abéh watèe teuka keu lawét di sigoe jeuet mubuet. Brat meusujud. Nyang keujeuet maka sidroe ureueng inong masa Rasulullah, Siti Fatimah. Siti Fatimah Teungku geutanyong bak Nabi. Ayah, sabab aneuk-aneuk Nabi Siti Fatimah geujanji cit lé Rasulullah asoe syeuruga. Watèe ka geukheun meunan, geukheun lé Siti Fatimah bak ayah, "Ayah, meunyoe lôn asoe syeuruga, Ayah, 'oh lheueh lôn tamong syeuruga, toh ureueng inong laén nyang leubeh that awai tamong syeuruga, Ayah, lam donya?" Geuseuôt lé Nabi, "Na sidroe ureueng inong teuk aneuk, lheueh gata jih laju tamong syeuruga." "Soe, Ayah?" "Na peureulèe kalon." "Nyang keuh peureulèe, Ayah?" "Jak laju, keunan lorong nyan wét wie meunyoe basa geutanyoe." Teuhah babah Fatimah, "Ayah, mantong udép ureueng inong nyan?" "Mantong." "Soe nan ureueng inong nyan, Ayah?" "Siti Mutiah." Ingat Siti Fatimah, pakon ureueng inong nyoe awai that tamong syeuruga. Ureueng awai Teungku, na ureueng-ureueng nyang lagèe nyan hebat, cemburu geuh. Cemburu. Cemburu adak jih gobnyan pih pakon geuneuk kalon peue amalan. Sehingga ingat Siti Fatimah meunyoe meunan Siti Mutiah nan. Pat gampông, Ayah? Gampông pulan aneuk, tawét laju wie tamong lorong nyoe, inoe rumoh moe lagèe nyoe, nyan ureueng inong nyan awai tamong syeuruga. Ingat Siti Fatimah, singoh tajak. Singoh keuneuk jak beutrok u rumoh ureueng inong nyan. Rupanya hai mi meutuah di Siti Mutiah nyan pi malam nyan geukheun lé lakoe geuh. "Mutiah," geukheun bak lakoe, "na lôn." "Lôn Mutiah payah lôn jak, adak basa geutanyoe lôn keumeung jak u Banda meulimong uroe." Geukheun lé Mutiah bak lakoe, "Keupeue neujak, Bang?" "Lôn jak mita raseuki. Lôn kalon lôn tre-tre keureuja ideh, enteuk meunyoe na raseuki, meunyoe bagah na, bagah lôn woe. Meunyoe hana kadang teulat bacut lôn woe." Adak basa geutanyoe geukheun lé Siti Mutiah, "Bang, bèk neujak, Abang. Hai meunyoe hana lôn jak, peue tapajoh teuma hom inoe, pokok jih bi gampông nyang bèk neujak." Geukheun lé lakoe, "Hai, lôn jak mita raseuki." "Meunyoe meunan ka keuh gèt, Bang, meunyoe ka meunan pilihan." Keubeutulan malam nyan ka keuh siap-siap laju, adak basa geutanyoe geucok bajèe-bajèe, geupasoe lam tas. Singoh ban beungoh, Nyan keuh, lheueh geulakée idin bak lakoe, geubeudôh Siti Mutiah teungku geujak intat lakoe. Geucok taih-taih geujak intat lakoe, trok bak pintoe pageue keudeh. Nyan, ka lheueh, nyang buet lagée nyan na tom tapeubuet nyan. Nyan, lakoe jak mita raseuki, na tom droeneuh pernah neujak intat lakoe neuh bak pintoe pageue keudeh. Neudong likot neumeudoa, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe lam donya, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe langét, ya Allah, neupeutreun. Lagée abang bunoe. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jiôh neupeutoe, ya Allah. Bèk that lakoe lôn, bèk sampai payah geujak keudéh Malaysia, ya Allah. Nyang kai Malaysia ka bèk drop-drop dum, ya Allah, Tuhanku. Ya Allah, Tuhanku. Bèk sampai geukarat keudéh. Ata na ureueng bak karat nyang mita raseuki trok Malaysia. Dum ureueng nyan, Tuhanku. Na nyang pernah ipeungeut. Geujak tinggai geumeunyoe ngon paspor, payah that uroe nyoe urusan. Na ureueng peuleupah-peuleupah rot likot rot nan jak rot laôt nyan. Dak keu na ureueng geubeudôh geujak nyoe. 500 ribèe peugah trok keudéh. Tapi syarat teuh trok keudéh, enteuk watèe ka malam, grôp laju, langue ju keunoe binéh. Asai ka peungeut uroe, teuék ju keudéh watèe, ho nyang rhot-rhot. Jeuet cit. Na pernah ureueng geuék bot inoe, ija ju ipuet ju lé ureueng bot. Alah pane ureueng ngon keujadian ku, ipuet lé ureueng ba bot, hana teupeue malam, iba keudéh u Samalanga. Ipreh karak reuneuem bacut, ikheun lé ureueng po bot, nyoe ka trok Malaysia, neugrôp laju, nyoe neuteungoh laju bagah-bagah enteuk. Ho nyang peutot neuplueng, neuplueng laju, meusom ju ilèe. Nyan neueu ka aman teuk barô teubiet. Geubeudôh geugrôp laju, rupanya Samalanga na geuteupeue. Beungoh ban geukalon, ban beungoh ka ureueng phok sabé bak binéh ié. Tinggai geuh saban di Malaysia ngon Aceh na cit ureueng phok sabé. Geubeudôh geujak geupike Malaysia, jak tanyong bak ureueng phok sabé, "Pak Cik, numpang tanya Pak Cik, di mana ni Pak Cik?" Geuseuôt lé ureueng phok sabé, geupike nyoe ureueng Malaysia, kadang hai hanyét keunoe. Geuseuôt ngon basa Malaysia geuh nyan, "Ini Samalanga, Aceh Utara, Indonesia Raya." Watèe thèe kau Samalanga, tinggai geulet ma kau Samalanga ko. Geupike Malaysia geuh nyan. Bukai lé, keumbak tamah lom Indonesia Raya. Hai basa Malaysia. Buka. Rupanya tapeugah bak Allah, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun, "wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutoe, "wa in kana haraman fa tahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyang meunyoe hareuem tayue peuhaleue bak Allah. Na tu'oh haleue apa hareuem? Bèk tajak drop bui. Na ureueng, "In kana haraman," bui lam geunapiek keu fa tahhirhu, neupeuhaleue ya Allah, hana mungken haleue ngon bui. Kiban cit ata haleue, ata hareuem tayue peuhaleue, geutanyoe jak u blang lakoe teuka keu meuko. Watèe mat padé ka masak, padé geutanyoe reubah lam blang gob, ateueng ubeuet. Padé gob reubah lam blang geutanyoe, pat tapinah-pinah mucung tatarek ngon sadeue. Ka meutarek padé gob dua boh mu, nyan hareuem nyan. Hareuem, mana tatutoh lé ka lam boh nibak geutanyoe. Fa tahhirhu ya Allah. Nyan baru fa tahhirhu, neupeusuci ya Allah, hana uturi lé tagob ka keunoe. Bèk wa in kana haraman, sadeue-sadeue blang-blang gob. Wa in kana haraman ya Allah, fa tahhirhu, nyan kan fa tahhirhu, patah takue di pai gob. Bukai lé. Geubeudôh lakoe Siti Mutiah beu teuk geujak laju teungku, geubeurangkat laju. Watèe geubeurangkat geulakée idin bak peurumoh, bang lôn ka lôn beurangkat. Gèt, geuamanah lé lakoe Siti Mutiah. Geukheun bak peurumoh, "Nyan seulama lôn hana di rumoh, lôn peugah bak gata, bèk na agam laén tamong rumoh." Bèk na agam laén tamong rumoh na tadeungoe, na bang, ka jeuet, beujak tamong laju lôn ka lôn jak. Seulamat tinggai. Geubeudôh Siti Mutiah, geutamong lam rumoh, pam geugunci pintoe rumoh, lam rumoh geuduek. Nyan keuh lam rumoh geumubuet teungku, geupeusaneut rumoh, geupeugleh rumoh, peue-peue nyang patot geupeugleh, geupeugleh, servis rumoh. Nyang keunan buet lam rumoh sabe-sabe. Rupanya leupah lakoe beurangkat teungku hana trép geubeudôh Siti Fatimah teungku meugeujak teuk. Geujak Siti Fatimah meunoe teungku geuba aneuk geuh saboh. Nyan ban ureueng awai, lagèe tanyoe jak u haji keunan, nyoe tanyoe ureueng inong ka payah taba murim teuk. Ka keuh keubeutulan teungku geuba teuk aneuk, aneuk agam saboh. Geujak ju bak rumoh Siti Mutiah, geutok-tok pintoe. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geudeungoe lé Siti Mutiah di dalam. Oh, su ureueng inong, "Alaikumsalam." Nyoe basa dia, "Siapa di luar? Saya di dalam." Untuk lôn, Fatimah, aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain. Untuk lé Mutiah di dalam, "Oh, oh." Geubeudôh hana geubuka pintoe, teungku, geusilak ija jeundela. Geujeungeuk. Watèe geujingeuk na aneuk agam saboh sajan Siti Fatimah. Teuingat keu Siti Mutiah amanah lakoe, seulama hana geuhnyan bèk na agam laén tamong lam rumoh. Geutanyong, hana buka-buka pintoe, "Ada perlu apa?" Meunyoe basa nyoe, "Peue na peureulèe Fatimah? Tolong buka pintoe dong." "Hanjeuet lôn buka, lakoe lôn hana i rumoh." "Lakèe meu'ah Fatimah, meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, singoh tajak meunyoe kadang lakoe lôn meunyoe na geuwoe." Teuingat Siti Fatimah, geupeugah lé ayah nyoe asoe syeuruga, tapi sombong alhém punah rat na i tanoh. Hai nyoe basa geutanyoe keu meunan teuingat. Nyoe asoe syeuruga, tapi kok sombong hai buka pintoe. Teuingat Fatimah, ka keuh bah singoh tagisa. Geubeudôh geugisa lom singoh, teuh geujak geuba lom aneuk. Tok-tok lam pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istri Sayyidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husain." "Aau." Udah tidak lo ya jendela. Geujingeuk lom, mata aneuk agam. "Ada perlu apa, Fatimah? Tolong buka pintunya dong." "Hanjeuet lôn buka ilèe. Lakoe lôn gohlom woe." Teuingat Fatimah. Baru pi 15 ribèe nyang kuar biti, uroe nyoe 15 ka 30, dak pasal geutanyoe. Geuseuôt lé Fatimah i luwa, "Mutiah, lôn jak keunoe kon peureulèe ngon lakoe gata. Lôn jak keunoe peureulèe keu gata." Geuseuôt, "Singoh mantong tajak, sabab amanah lakoe lôn geupeugah seulama gobnyan hana i rumoh, han geubi tamong agam laén lam rumoh." Pikeran Siti Fatimah, paleng ju keu likot pa agam laén. "Hana, hana agam laén, hana. Hana." Geutanyong lé Siti Mutiah, "Nyang i sampéng gata nyan?" "Hana manyak ubé krup nyoe." "Lakoe lôn hana geupeugah ubé krup, hana geupeugah ubé bacé, nyang na peugah agam, nyang nyoe agam. Nyoe balahé keu agam, nyoe na jeuet tamong." Teuingat ban Siti Fatimah, paih lé 30 ribèe ongkor biti. Beudôh geugisa lom, singoh palak geujak lom. Mana teukeubah aneuk? Hana geuba aneuk. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." "Lôn nyang ka lhèe uroe uroe nyoe." Nyoe basa geutanyoe ka palak, hai basa geutanyoe kon ka palak, ka lhèe uroe tajak hana buka-buka pintoe. "Lôn aneuk Rasulullah, inong Saidina Ali Murtada." "Aau, oh, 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 ka dua uroe. Ka lhèe uroe nyoe." Udah geujingeuk, hana aneuk agam, baru buka pintoe. Nyang keubeurôh tamong, sabab amanah bèk na agam, inong tamong. "Piôh, Fatimah, Fatimah," meunyoe basa tanyoe, "please sit down, silakan duduk, sit down." Yes, beutôi kapala. Yes. Yes. Teugeudok Fatimah kalon dalam rumoh cukôp taneuk rumoh. Rumoh beutadi that-that. Rumoh servis gleh that-that, di ateueh meja ka tutôp na sangè-sangè na. Geupeuanti teuh aneh, nyang aneh bak meja makan aneh. Sangè tutôp lagak dumpeue, bak preh lakoe lagèe geupreh jamé. Lagèe geupreh jamé. Itanyoe teungku tapreh jamé luar biasa. Meusi lôn malam nyoe hana lôn woe, lôn éh bak saboh rumoh. Nyan teungku syukoe geupeusaneuk keu lôn malam nyoe. Nyang teupreh-teupreh gantoe bèk teupreh nyan hana mangat teungku. Nyan teupreh abéh cong. Bantai ka tuka sarong laén ka jeuet. Nyan nyoe keu jamé. Pi keu lakoe, sarong bantai na nyang model, meunyoe tutôp rumoh, tinggai sarong bantai. Hai pajoh. Teupreh, ka lhèe uroe tutôp rumoh, tinggai apui, teupreh golom pajoh, gisa lom apui. Sarong bantai. Tanyoe yoh phon uroe jih teungku, yoh phon, yoh ban-ban meukawen, nyan pajoh bu anji di meja makan, keudeh lam kama, ju talam-talam di lam kama. Nyan sarong supreh bantai lhèe uroe sigoe gantoe. Tapi meunyoe ka na aneuk limong boh, peuet boh, nyan supreh ukuran jih pajoh lé labu. Payah taplè bensin, tamah solar-solar baru pajoh. Hai nyang meunan kon mandum lôn keumeung peugah. Tapi keubanyakan lagèe nyan. Meunyoe yoh gohlom meukawen jameun di aneuk inong hana preh, oh, ukèe, oh, ma, ukèe, luar biasa meukilat, pakai kotek lom. Meukilat-kilat ukèe, oh, hana preh, di rebonding tel, meukawen peuet boh aneuk, peuet boh aneuk miet, nyang teuh, oh, meukeriting ni, nyang teuh, keuraleueb ni lah. Di ukèe ceumeukam ukuran nyang jaga lakoe bak teungoh. Beudôh lakoe tinggai kheun bak peurumoh geuh na taboh-boh racôn tikoh gata. Kheun peurumoh hana wak boh ilôn kangkon nyan. Beudôh lakoe cok teuntèe jak lô, kadang cangguek maté tamong dalam. Bak geulô-lô, payah watèe geulô bak aki peurumoh geuh ceumeukam bri kaca kuah ya. Ceumeukam ham tamong ureueng. Padahai sabe-sabe, geuseuôt, "Hai Teungku, kan tanyoe ka tuha peue lom?" Watèe ka tuha keuh. Teuka tuha beuleubeh. Nyoe yoh gadih yoh jih ka kon beuleubeh daripada yoh gadih. Ini meunan Allah ka tuha Teungku beupané lom. Itanyoe teuh meunan, beudôh lakoe teuh meukawen laén, teuh meukawen laén nyan muda lé teuh. Ka kawen laén, bah na kubi rumoh, bah na sép rumoh nyan. Taéh rumoh pih lagèe taéh ngon manyét. Bèe boh krut, minyeuk kayèe putéh, api son. Pinté meukawen lakoe ka silak aja krong. Hana péng kawen laén. Ureueng agam hana seutia. Ka peugah ureueng agam hana seutia. Nyoe taeu paleng seutia ureueng agam, ureueng agam. Ayang seutia, ayang anak lé. Bukan bodoh man. Bukai lé. Nyang keuneuk peugah keu Siti Mutiah peubuet ka iploh lah buah. Di Siti Mutiah geukalon lé Siti Fatimah lagak that geuh that-that. Di bak ateueh meja makan ku nyang aneh meunoe. Lheueh na bajèe-bajèe, inan dak pasal tanyoe na andok-andok, inan na seunuet-seunuet, na kipah lom, kipah po-po droe. Meupikiran di Siti Fatimah, pakon meunoe Siti Mutiah nyoe? Hantom beureukoh. Geutanyong teuk, "Mutiah, numpang tanyong. Keupeue di binéh meja makan nyoe na jai andok dak pasal tanyoe?" Peue lakoe gata deungon baju bu manoe? Kon. Peue gleh nyoe? Lôn sabe-sabe lagèe nyoe lôn preh lakoe lôn. Teuma keupeue na jai andok inoe? Bahasa jih meunoe, watèe lakoe lôn geuwoe hék-hék, cukôp jra geuh hék leumo that, kadang deuk geuh. Lôn peuduek lakoe, lôn pleuh bajèe geuh, lôn sot bajèe, lôn cok andok lôn lap lakoe, lôn lap reuôh, masya Allah. Alèh nyan lôn cok ié lôn rhah jaroe lakoe. Hai mi, nyoe kon cerita jameun masa Rasul mantong lôn keumeung peugah. Sampoe trok bak uroe nyoe na keujadian di gampông lôn sidroe ureueng, teuma meunoe manyak-manyak lôn, ka meulinggai. Ikheun Tuan Tihawa nan. Sampoe uroe nyoe na mantong na kubu geuh maksud jih. Nyan kubu geuh sithon sigoe tajak, sithon meutamah panyang, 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 cukôp panyang ka. Ié keudroe kubu. Watèe lôn tanyong bak ureueng-ureueng tuha, "Teupeue kubu lé nyoe, peue jeuet panyang laju-laju kubu nyoe?" Geujaweueb, "Nyoe Teungku ureueng inong khadam lakoe jameun." Lôn tanyong dum na tingkat khadam nyan. Geuwatèe pajoh bu lakoe, trok bak eungkôt Teungku geurhah jaroe lakoe, trok bak tuleueng eungkôt geupinah. Ya, rupanya meunan geubri lé Allah. Maka Siti Mutiah lagèe nyan. Geutanyong lom lé Siti Fatimah, "Keupeue kipah nyan?" "Watèe duek lé lakoe lôn pajoh bu, lôn duek sampéng lôn pôt lakoe, kareuna jameun hana kipah angén." Geupôt lakoe. Nyang meupikiran Siti Mutiah bak na seunuet sikrek. Geutanyong, "Keupeue na seunuet nyan, peue lakoe gata na mé-mé kuda pipang?" Kan, maka peue seunuet? Peue meu teungoh namanya? Ada pasal dia teungoh geupajoh bu meu. Keupeue seunuet? Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Watèe lakoe lôn ka lheueh geupajoh bu dumpeue ka siap, lôn beudôh lôn suet bajèe." Kheun Siti Mutiah, "Lôn suet bajèe, lôn cok seunuet lôn jok bak lakoe. Hai bang, droeneuh hék that-that nyan mita raseuki. Neumita péng bang lam uroe tarek, neumita raseuki luar biasa, neuuseuha beuna. Nyang tujuan droeneuh adalah neuneuk pajoh beumangat neumita péng. Tapi teunyata teuh lheueh neupuwoe rumoh lôn ka hana mangat, kumagun keu droeneuh bang. Kadang keueng that, kadang masen that, kadang tabeue that. Kon lagèe meuheuet droeneuh bang. Droeneuh hék bak neumita, tapi lôn bak lôn layani droeneuh hana beutôi meunyoe meunan bang. Nyoe pat, pat nyang hana mangat lôn magun, pat nyang teupèh peurasaan. Nyoe pat seunuet bang, neupoh pat nyang hawa droeneuh. Peue bak keue, peue keue, peue bak rueng pat nyang hawa. Nyang meunan sabe geupeulaku keu lakoe, masya Allah." Nyang keumati até Siti Mutiah, Siti Fatimah, geukheun lé Siti Fatimah, wajar that Siti Mutiah nyoe ureueng awai tamong syuruga. Ya, nah, tanyoe na lagèe nyan. Lheueh pajoh bu, tasuet bajèe, takheun, pat taloe-taloe keu ieng bang. Nah, hambo ku payang hana hawa, payang mambeungèh droe hambo ku. Sang lôn tuan rasa ku meusti teukeudi geupeubuet lé ureueng inong. Lheueh tapajoh-pajoh bu, tanyoe ka geujak suet bajèe-bajèe, geujak dang ikeu tanyoe. Roh tapong. Ha, bumi teubiet luwa pih tabahu dalam. Maksud lôn teubiet luwa hana bajèe ka malèe tanyoe nyang meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, nyang teupeugah halal bihalal nyoe, nyang pertama ureueng inong menyangkut dosa ngon lakoe. Nyan aneuk ngon ureueng chik. Dosa aneuk ngon ureueng chik pih luar biasa. Dan dum di ureueng ka tuha-tuha, teupeugah meunoe teuingat ka nyoe nyoe. Nyang geuwoe, nyoe woe, meusti tapeugah ceurita nyoe, cak, dan nyoe nyoe nyan, nyang keudeungoe ubah nunggu. Nyang keujieb bèk tasoe-soe lom. Aneuk bèk soe, dia tasoe ma. Itanyoe ma ngon yah, dia tasoe. Itanyoe ma ngon yah, dia jeuet barang apa. Uroe nyoe tanyoe ka seunang. Di ureueng chik tanyoe ka lom seunang. Dum na le that aneuk tanyoe, hai peuseunang tanyoe. Sebab seunang nyan ka ngon meucéh ibi péng. Ngon bék ipeusakét até geutanyoe mantong nyang ka ipeuseunang. Sebab di ureuëng chik bak aneuëk hana geuharab péng. Nyan, ya. Ka hana geuharab péng. Malah tapeugah rumoh bubé raya kadang tapeuduek geuh nyan lam rumoh raya nyan, han geutem. Geukheun bah bak rumoh droe mantong. Bak jambo kôb ideh mangat keudeh rumoh. Hana pu. Pokok jih geu-eu tanyoe seunang, seunang nyan. Nyang paleng kureueng, beuseunang geuh nyan tapeuseunang lé tanyoe. Bék tapeusakét até geuh mantong, ka beureh. Maka aneuëk nyang bahagia teungku beungoh uroe raya juga lagée haba nyan bunoe khum, aneuëk nyang ban beungoh uroe raya yue gohlom taplueng ho laén ku khum bak teuôt ma teuh. Tabeudôh tamat bak mieng ma teuh prah, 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 prah. Ma eu, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Geuseuôt aneuëk meu'ah bak lôn amphon bak Allah. Tabeudôh tatuju bak ayah teuh prah, prah bak mieng yah krum bak teuôt yah. Bak tateugom bak teuôt yah sang dak beuyah kreueh that até geurôi mata aneuëk bak teuôt. Geugusok bak ulée geukheun aneuëk. Meu'ah bak lôn amphon bak Allah. Nyang peulaén kata beujeuet keu aneuëk-aneuëk beudé meutamah meuhayu. Kok jih meuti basa nyoe. Tika jeuet keu aneuëk beudé jeuet. Daripada jeuet keu aneuëk iték. Lagée ureuëng-ureuëng meunan lé udeh geumaneuëk dudoe peudeuh aneuëk ya rara buet ka jeuet keu aneuëk iték. Mam nyoe aneuëk, aneuëk iték ma, keu ma iték ya, ya, ya iték. Ya. Kadang-kadang lé tapeulara aneuëk, aneuëk nyan hana ibadah lom. Ai geutanyoe hana seunang lom, até ti peusakét, keu Tuhan hana paih. Kan leubeh laba that tapeulara manok ngon iték. Tapeulara manok ngon iték, manok teungku tapeulara manok. Di manok aki 12 jaroe hana, komputer hanjeuet jih, laptop hana, HP tan, ponsel hana ibuka, i manok. Tapi ipeuseunang ureuëng lam saboh gampông. Ipeuseunang po lom. Po-po seunang. Aneuëk cukôp ramé, aneuëk manok itamong KB hana. Ijak-jak bak Polindes na. Ilé lé bak Polindes. Padahai rencana ngon lakée pil KB. Aneuëk manok that jai. Ibi eumpeuen, beungoh ibeudôh ban beungoh i manok, 12 gaki jaroe tan, laptop hana sapeue, hai internet anjing ikireuh, brui ikireuh. Ipajoh keudroe ijok keu aneuëk. Icok cok-cok lé aneuëk eumpeuen. Ibeudôh ikireuh lé ureuëng laén. Ipeurayeuk aneuëk. Alèh nyan lé ipeurayeuk aneuëk-aneuëk jih, keudroe pajoh hana ipeurayeuk, ipeuseunang po lom. Itanyoe ban beungoh tabeudôh cru lam geureupôh manok. Peubuet lam geureupôh manok, tajak cok boh manok tapoding. Manok na tom pernah itamong lam kama tajak cok boh tanyoe poding lagi. Ya, kapalak di kajula. Lé pandemi ni deungoe tanyoe. Deungoe baba keudroe. Nyang keubiet deungoe jih. Nyang keuneuk peugah, ka le that yum manok ngon yum manok tu nyoe hana ibalah bak jasa nyan nyang peureulée peugah. Di manok jih jeuet tasi, boh jeuet tapajoh. Aneuëk-aneuëk jeuet tapajoh. Ipeuseunang geutanyoe tapeubloe jeuet. Meunyoe tapeulara aneuëk tanyoe rayeuk keu Tuhan, hana ibadat keu tanyoe lagée taneuk peubloe jih han jeuet, sapeue hana manfaat. Maka hadirin yang berbahagia, aneuëk nyang gét nyan keuh maka lôn peugah bunoe ban beungoh uroe raya khum bak teuôt yah, bak teuôt ma, neupeumeu'ah yah. Dosa lôn gét aneuëk, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Tuhan bak ridha ma ngon yah. Meunyoe bak ma ngon yah ka ridha, insya Allah. Nyan keuh halal bihalal nangku, aneuëk ngon ayah ngon ureuëng chik. Alèh nyan murid ngon gurée. Teumeuruka ngon gurée teuh luar biasa, han manfaat ileumèe teuh. Tapeugét pesantren dak ka malém, ilét lé ureuëng gampông. Padahai hana salah sapeue dia, tapi ilét lé ureuëng gampông. Nyan muphom kadang dosa deungon gurée, teumeuruka ngon gurée. Ada doa-doa gurée nyan, hayeue nangku, sakét até geupeu nyang teubuet lé nyoe. Tapi 'oh ujong meubalot. Ya, nyoe kon lôn beungéh lôn teuk, kadang nyoe kana beungéh teungku-teungku lôn, oh, kèe ilét lampôh pun dosa, oh, kèe hana dosa-dosa. Ya. Padahai kan beuteuingat lagée ban lôn peugah bunoe. Walaupun geutanyoe ka malém, kadang-kadang sigoe-goe meunan buet Tuhan. Le that nangku, teusilap biôk buet Tuhan. Syekh Bal'am, Syekh Barsisa geupeugah lam kitab, nyoe teukeudi sidroe-droe ureuëng trok, sidroe-droe ureuëng teungku siuroe-uroe geuba daweuet 12.000 boh. Kaca daweuet geucok geupeugah geupasoe lam polpen, abéh 12.000 boh kaca daweuet nyan tatuléh ileumèe nyang na bak Syekh Barsisa hana abéh. Hana abéh. Nyan sidroe-droe geutanyoe trok. Meunyoe trok di saboh gampông, sidroe ureuëng 12.000 boh geuba kaca daweuet, ya. Daweuet nyang lam kaca geupasoe untuk tuléh ileumèe, hana abéh ileumèe nyang duek hebat. Aneuëk murid geutrok jipo u langét, tapi nyang teududoe maté kafé buet Allah. Na'udzubillahi minha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, le tanyoe nyang lagèe nyan geupeugah lé Allah, han beureukat ileumèe teuh, desya ngon gurèe, teumurka ngon gurèe, hana adab tanyoe ngon gurèe dan sebagainya. Nyan keuh desya tanyoe keu halal bihalal. Beudôh lakèe meu'ah. Ilôn Teungku ka 5 uroe raya Teungku, han kujeuet lakèe meu'ah lé bak lakoe, peue masalah teuma? Bak lakoe teuh lakoe droe teuh. Na lakoe goe. Meunyoe meunan aneuk ngon ayah, peurumoh ngon lakoe, murid ngon gurèe, alèh nyan geutanyoe ngon teutangga. Tapi toe-toe teutab meumeu'ah-meu'ah, nyan keuh udép geutanyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan ngon manusia, hubungan ngon Allah. Ka bèrèh hubungan ngon manusia, ka bèrèh hubungan ngon Allah. Teuma ingat lôn tuan meunoe. Bak saboh uroe, Abu di Paya Pasi geujak u Idi. Watèe geujak u Idi, keubeutulan na lôn sinan, di sampéng Abu lôn duek. Diceurita lé saboh ceurita lé Abu, hablum minan nas, hubungan tanyoe ngon manusia. Watèe maté geutanyoe ka na ureueng peudutoe. Watèe manyèt geutanyoe lheueh seumayang, idong ureueng peudutoe, ka nyang meunan i Aceh. Geupeudutoe lé ureueng, sampai na geukheun lé ureueng keu meunoe peue. Saudara-saudara, kaum muslimin nyang hadir sidang jamaah mandum, lôn keumeung tanyong bak droeneuh, keunan meusti ureueng peudutoe meunan. Gobnyan nyoe keu nyoe ureueng Islam, taseuôt nyoe. Gobnyan keu nyoe ureueng meuiman, nyoe. Gobnyan keu nyoe ureueng gèt, nyoe. Meusti bak takheun, gobnyan keu nyoe ureueng gèt, na ureueng seuôt lam kawan nyan. Kon. Meusti na ureueng seuôt. Kon. Nyan manyèt nyan beusaléh that-that Teungku, geuadeueb i Tuhan. Geuadeueb i Tuhan. Meusti malém that-that nyan, tapi na ureueng kheun, kon ikheun. Walau ikheun keu gura-gura, kon ikheun. Nyan manyèt nyan geuadeueb lé Allah. Tapi ingat, Allah akan geupeugèt seumacam huköm karma meunyoe basa geutanyoe. Meunyoe bahasa ureueng beuet, sunnatullah. Lagèe nyan geupeugèt. Huköm karma meunyoe keu ureueng lawét nyoe. Meunyoe takheun keu gob kon, nyan watèe maté geutanyoe Teungku, na ureueng kheun kon cit geutanyoe. Ya. Maka keuneuk geukheun keu nyan, gobnyan keu nyoe asoe syeuruga, nyoe, nyan meunyoe taseuôt mandum, nyoe ureueng nyan asoe syeuruga. Teuingat lôn lheueh geupeugah meunan lé Abu, bak simalam Teungku na pernah lôn tuan seumeubeuet kitab lapan, bèk salah lôn tuan. Nyoe jih Teungku kalon keulayi. Nyoe baru teuingat nyoe. Lam kitab lapan nyoe cit Teungku eu untuk meunyoe kadang sang nyang inan tanya. Pokoknya kitab Jawoe. Sidroe ureueng ceurita jameun cukup sulet. Sulet that. Cukup sulet, cukup cara seumeulét, cara seumeulét cukup cara. Meusti meureumpok ureueng dak basa nyoe meunoe. Nyan beungoh nyan atau cocok uroe Teungku, meusti ka deuk geujak aju. Di tanyoe nyoe Kuta Binjai. Geuwét-wét. Geuwét-wét ikeue keudè meukat bu. Nyan meunan sulet nyan. Jadi ikeue keudè meukat bu. Geu ureueng nyang laén meucuk nyang meureumpok aju. Mumat ju geuwa laju. Nyan meunan. Oh ma, oh ma, ma, geutatrek aneuk meureumpok. Jameun deuh geuceurita lé bapak lôn nyoe keu baru leueu droeneuh. Oh ma, mé padahai bapak lôn ngon bapak droeneuh gèt that jameun lagèe simantai. Ui, hai teurimong jak pajoh bu. Nyang geupakat gob. Padahai nyan apa? Ada meunoe, pajoh khauri, lé kan pajoh khauri, kalau muyak-muyak pajoh khauri. Ya, neuboh bu, neuboh bu, pajoh ju, pun pajoh eungkôt mangat, ya, pun eungkôt panggang ni tu, geuboh ju. Otai kali pajoh, ya, geukheun. Uma pelé apa atu ni, dah, geujak ju likot, geuplueng ju likot, ya. Tapi gob bayi nyang meunan akai ju. Sulet that, nyang meunan lah tadu. Cukup sulet. Rupanya Teungku karena sulet that, ya, bak saboh uroe keuneuk meuninggai geuh. Lagèe seumacam geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Teuingat geuh nyoe abéh umu ku nyoe. Lôn sulet that. Kata ureueng sulet geuteupeue droe sulet. Lagèe pancuri Teungku. Pancuri nyan, iya cit keu pancuri. Cit pancuri, iya keu pancuri. Hana patéh. Ci neudrop sidroe pancuri nyang pat rumoh geuh. Itu nyoe meusti kamoe pat rumoh. Ci neueu rumoh jih na gunci, na pintoe. Na, keupeue ipeugah gunci? Iji pih iya keu pancuri laén bèk icue jih. Ha, laén. Jadi pancuri iya keu pancuri. Nyang keujeuet tadrop pancuri ngon pancuri jih. Nah, teuma lagèe ureueng drop leuk ngon leuk. Meunyoe bak mie tayue drop leuk, pajan meureumpok. Idang cuba, ui, kong, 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 ui, kuah, kuah, kong, leuk, leuk, mie yuk, pajan ék cuba, ui. Rupanya hadirin yang berbahagia, di ureueng nyan teuingat teuntang droe geuh nyoe abéh umu lôn peuki teungoh. Dosa ku le that-that. Meugeuhôi teuk na peuet droe ureueng dak pasal teungoh. Limong droe ureueng geuhôi. Geuhôi ju limong droe ureueng rumoh nyan. Geukheun bak ureueng limong droe, "Hai, awak kah kubi gaji dak pasal teungoh 200 ribèe sapo." Buet ubé ôk sagai. Itu lé ureueng limong droe nyan, kan ineuk peungét kamoe lom. Han, nyoe awai kubi péng dilèe. Oh, meunyoe bi péng lé, nyan ka kamoe patéh geuh. Geucok ju péng 200 ribèe sapo, pasal nyoe limong geujok ju. Ha, 200 ribèe sapo. Geukheun lagèe nyan. Buet awak kah, meunyoe teukeudi maté lôn, meunyoe teukeudi maté lôn, ka gulam manyèt lôn, peuet droe ka gulam manyèt lôn, sidroe ka jak ikeue. Sidroe ka kheun dikeue, nyoe ureueng göt, ilikot nyang gula manyét ka sot. Nyoe, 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 nyoe. Nyoe, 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 nyoe. Sidroe kheun dikeue, nyoe manyét göt. Nyoe, nyoe, beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe manyét göt. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe meunan sagai ka jaweueb. Ka ba lom trok u kubu. Kubu ka beureh, li teunong ka beureh, ka woe ju. Tinggai ureueng kubu pih hana jiôh ngon rumoh gobnyan. Ka keujeuem na teuba awai geupupah ko. Lheueh geupupah nyan hana treb maté geuh. Watèe maté awaknyan ka lheueh cok péng ngon awai. Kaki patéh, tirai gula manyét nyan meuiba teuh, sidroe jak ikeue. Nyoe manyét göt, beutôi lé awak gula, beutôi, beutôi, beutôi. Nyoe manyét nyoe ureueng göt, nyoe, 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 tu nyan. Manyét nyoe ureueng saleh, beutôi, beutôi, beutôi. Awaknyan pajoh gaji nyan. Watèe geusak lam kubu, trok malaikat keunan teuh. Teungku kalon lam kitab laén, tapi lôn bri ka tuwoe lôn. Sehingga watèe geuneuk azeueb geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, bèk ka azeueb nyan, nyan manyét göt." Sulet that jih ya Allah lam donya. Geupeugah lé Allah Taala hana ka bunoe watèe iba manyét jih kheun nyoe manyét göt. Pane nyan ipupah ya Allah. Ada ipupah biasa. Anu beutôi nyoe na modal pupah. Ureueng tulak kibarat kan dah pupah. Ya. Nyoe pat kibarat Teungku Pulan bin Teungku Pulan lôn jok Teungku. Ka kata jok ke. Kan kalah kata kan. Tapi dudoe tapeungeut. Tapi jeuet nyan. Keumudian ureueng idéh, ka lôn tuan teurimong. Nyoe pat kibarat Teungku Pulan bin Teungku Pulan lôn jok Teungku, kibarat seumayang Teungku Pulan bin Pulan lôn jok Teungku. Ka lôn teurimong lé bunoe. Nyoe pat kibarat Teungku Pulan kan pula sagai that-that. Nyang pada kok tuléh ureueng. Tapi meutuléh kepada kebaikan. Kira lah masalah. Padahai meusti takheun meunoe tanyoe. Geudaleh pih tanyoe hana péng. Ureueng kuni tajai bri. Nyoe pat kibarat seumayang Teungku Pulan bin Pulan lôn jok Teungku, ka lôn tuan teurimong. Tahe yue becak. Keunoe peue yue? Kan kaya nyan ada inoe tuntut lé, ayah napa tuntut lé? Beu ureueng malém-malém dah, hanjeuet meunan, peue hanjeuet meunan, ka keuneuk jok keu lôn, ka kutu. Hanjeuet jok lé. Ka tajok, kiban jok pulang. Cit neupelaku teuga gom nan, tapi nyang keumada teuga lheueh turak kiban nyang ukeue, ya lé. Nyan, nyan kan upah, ya. Dan keujeuet maka hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe peugah karena iék saksi lé manusia bunoe. Nyoe manyét göt, nyoe, nyoe, nyoe na ureueng kheun. Maka kira göt lé Allah. Nyang keujeuet bak ureueng maté bunoe, meusti teukeudi na ureueng kheun nyoe ureueng göt, na ureueng seuôt kon geusiksa. Nyang keu hablum minan nas nyoe. Brat ngon manusia. Meunyoe geutanyoe na ureueng kheun hana göt, teutap nyoe hana göt. Maka hadirin yang berbahagia, nyan meunan. Nyang keujeuet nyoe tanyoe nyang ka sulet-sulet, nyoe tanyoe nyang ka brok-brok akai nyoe, hom, tapupah-pupah ju sabe-sabe gampông. Nyang brat-brat sulet baroe neupupah gob ju. Ka takot lam gura lheueh tajok péng keu gob 5 juta, awai ureueng nyan lom maté ka hana pacok péng. Nyang keubah hana tatutoe-toe awai maté. Kadang man meunan ju tajak buet mandum tamong syeuruga. Nyang lagèe-lagèe na péng, tajok lé péng 2 juta sapo nyoe bèk tuwoe, maté lôn gak, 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 ka pai tapi. Aneuk peue sama dia hari, duek ju nyoe, Teungku Husen, Teungku Hasan, ureueng gak, nyoe, nyoe, nyoe. Kena sama dia, sama dia, apa yang betul lagu. Sama dia, Allahumma salli afdala salati ala fasadi madi. Bang kamu lé pupu ke nawa nara, ingat pihak sama dia. Peue meunan juga deh. Malam nyoe hana sama dia, mampu cit, ka trok ramé-ramé keunoe, dang-dang tajép ié, ka takheun mantong, si thon na, Teungku Yusuf bin Muhammad Daud, Teungku Yusuf bin Muhammad Daud, ureueng gak, nyoe, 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 nyoe. Kheun jeuem 200 ka teupeu, beudôh ya Allah, geulonto sama dia. Bukan lé, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan halal bihalal, yang menyangkut ngon manusia bila ka gèt nyoe, ngon tetangga ka gèt, ngon tabi-tabi kaum lingka ka gèt, ngon ayah ngon ma teuka hana lé dosa, ngon gurèe hana lé dosa, ngon lakoe hana lé dosa, nyan keuh halal bihalal, meunyoe meunan geutanyoe asoe syuru. Hadirin yang berbahagia, ka hana menyangkut ngon manusia, sama dengan mudah-mudahan geutanyoe bèk menyangkut ngon Allah, mudah kita bak Allah. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 5.